Аллахьан ца лаахь, хьан пачхьалкхе лаьттар яц хьуна. Кхин дуй цхьанний хаттар? Хьасан, кхин да, продолжить дара ас. Ну, цу Майрбек вац, хӀо чу бакъдерг аьлча. Ну, цхьамма яра ас хӀинца. 300-400 шарахь, примерно, тӀемций, дуьхьал ваьлчий, хӀуъ дичий, хьан хӀума далуш ца хилча, значит, цхьа кхин а волах ца беза аьлла хета суна, кхин а волах беза аьлла хета суна. Ю, одно и то же мясорубка. Дуьхьал волуш, хӀаллак беш, совцош, дуьхьал болуш, хӀаллак болуш, совцош, хьадолуш ма дай вай, 300-400 шар чохь. Цхьа кхин а волах беза аьлла хета суна, цхьа, да, тупо поезда ветлуш санна, одно и то же повторяться деш. Ну, гой хьуна, и хӀаллак хиларх, и мясорубках чекхбовларх вайн тӀера ма ца долий иза. Тахана хӀинца Украинехь мясорубках чекхбовлуш берш, хӀаллак хуьлуш берш, вай Нохчийчохь кхин а гӀо а лех хӀаллак хуьлуш бу уьш цигахь, хӀун аьлла хета хьуна? Ну, цигахь дӀабахана тӀом бара, вай чохь мясорубкал разный ши хӀума ма дай. Хьо чун бомбанаш ечу, хьан мел ечу шегош дона, зударий хьийзош, се борша дона, хьагул бой бойуш дона. Иза разный сопоставить дан ши хӀума, цхьатера ши хӀума дац ши. ХӀинца примерно. Тахана а ма бу вайн чу лелхаш зударий хьийзабеш, дӀабуьгуш, бойуш, пытать беш, делаш фабриковать деш, инзаре къизалла ма ю тахана а вайн тӀехь лаьттош. Кхин хийцам болуш суна-м ца го цхьа а хӀума. Шен лууш йолу зуда а дӀаюьгу, шен лууш любой зудчун чета а хьажа, любой хӀума а де, хӀара а де, даже ша реза воцуш волу йовлакх тиллина ареолехь цхьа зуда, цу зудчун чета а хьажа бохуш, дехаш оцу Ховса-Юьртара шайтӀа ма ду хьа а хиъна. Суна-м ца го цига кхин хийцам долуш хӀума. Делахь, дечун шен ду, ас боху ду, тӀом болчарна дегга, хӀинца дегга дона, цхьа дош аларх дона, и деш ма дац, примерно, аьлларг дона, деш хилча муша дукха хир дара. Да, сих вала олуш хир ду, хи хир ду, нийса тоташ деш хир ду, дац, тӀамо деш дегга, багахула бохуш дегга, цхьатера ши хӀума ма дац ши дона. ТӀамо хӀун до вайн хаьа ма, хӀун дина хаьа вайн. Имам Шамил волуш примерно хӀун дина вай. Дуьхьал довла лет, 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 хи хӀума дан ма ца хилла, хӀаллак дина, соьца вай, ю дуьхьал делла, ю из дина вайн, ю повторяться деш ду хой дона цхьа. Цхьа кхин а волах беза хета суна, да, цхьа. Далур долуш, хӀума долуш дона, тулар волуш, тӀом болийна дона, Ӏовдал хӀума лелочул. Не, со понимание, нийса кхетий со хӀинца, общем, и хилла йолу борьбана оцу массо а хӀуманна хьо реза ву, и вай независимый хиларна хьо реза ву, просто метод кхинаг хила еза боху ахь, путь к этой независимости, нийса кхетий со. Нийса боху ас дай дона. Ахь тӀом беш дона, хӀума далуш ца хир, цхьа кхин а волах беза хета, суна лаьа независимый пачхьалкх хила дона, хьана дехьа лечуш вац, суна лаа лара, массо а ма лаьа, но некъ кхечка ба беза хета суна. Ну, хьайн са кхетамехь эр ду ас хьоьга, са сомнение эр ду ас. ТӀом бан безий, хӀара дан дезий аьлла тахана, иштта цхьаьнгге тӀом бе бохуш а вац со. Я цкъа ас аьлла а дац цхьаьнгге тӀом бе аьлла. Сан ша йолу эфириг, записиг, мел долу хӀумиг ладогӀа мегар ду хьуна. Цхьана меттехь Хьасана сан тӀом бе ца аьлла, цхьанна дега я ара а валий, цхьана дега, цхьана меттехь, не то что тӀом бе, я тӀулг кхосса, я цхьаьний тӀара тоха, я буй тоха аьлла а дац хьуна ас цхьана метте. Да, айса а дийр ду аьлла ас. Айса а дийр ду аьллачул тӀаьхьа Делан пурбанца дан а дина ас, ну, цхьанна дега, нагахь санна ас деш долу къамелан тӀе а тевжина хьо соьга хаттар деш валахь, ас санна аьлла дац хьуна. А шолгӀа, сомнение хьо билггал хаа лууш валахь, суна Дала реза дина долу некъашах уггар атта некъ буй, иза а хержина, оцу некъаца, муха эр ду цунах? Оцу некъа тӀехь дӀа а вахана, яккха лаьара-кх и независимость вай пачхьалкхе а, кхидерг а дуй. Ну, амма бакъду, и къахьегар дац, и къахьегар ма хьайга хьегалушчу агӀор. ХӀоранна тӀехь ду аьлла-м хета суна, къар ца луш, саца а ца соцуш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Юха, ва Ӏалайкум салам. Кхин а хьоьга цхьа хаттар дара сан. ХӀинца цхьа хьуна муха го и, хӀун некъ харжа беза аьлла хета хьуна вай независимость яккха, цхьа идея ю ахь насчёт этого? Идея ю сан, бакъдерг аьлча, ну, сан идея ю, чохь йиц ца лаьа суна. Идея ю, Ни мечом, а пером бохуш хӀума ду-кх дай дона. Деш далахь нагахь санна, Россия нагахь санна Ӏуьйчу далахь, вай Ӏа дийза хета суна Россия тӀемаш ца беш. Вай дин лелош, хи лелош, вай махкахь вай Ӏа да дуьтуш далахь. Нагахь санна вай дӀа дӀадоьдура, дӀакъаьста дара вара, вай лууш далахь, тӀемций ца доьруш, но дӀа хечки а, вай дезо дийза хета суна. Дукха хул дона. И деш, оха чхьан юц цхьа, брат, вай дерригаш бусурман дийца. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Собар деш, са юкъе ца кхиссар. Дела ши да. Шу дистхулийтар ду шуна хӀинца, къамел дина ма ваьллиша, микрофонаш дӀаяйиш. ДӀаяа микрофон, Дела ши да. Хьажалахь, тахана гӀаскхиш вай дуьтуш далахь, Ӏад Ӏа деза боху ахь тахана, хӀинца цхьа хӀума эр ду хьуна ас, вай и турац йоккхуш хиллехь, и независимость муха а хиллехь, валлахӀи, аьлла дуй бан ваьхьар ма вара со тахана, и вай къоман юкъера предательш буй, и вай къоман юкъера предательш Ӏад Ӏийнахьара. Тахана вай къоман юкъера и мотт боьттучул и йовсарш дӀасовцахьара. Тахана нисса 1000 стаг тоьар вара цу гӀаскхашна тӀом бан цу тӀехь. ХӀинца хӀораниг просто тӀом ца беш, хӀума ца деш, шайн багош дӀа а къойлана, бусалба нахаца мостагӀалла ца леладеш, Делан дин тӀехь доцуш долу и нововведение, бидӀаташ Ӏадда а дитина, тахана цу керста нахаца болу тӀаман юкъе а ца гӀерташ, хатаба, тап аьлла мотт а ца боьттуш Ӏад Ӏийнехьара, и вай къам юкъахь йовлалла предательш цу гӀаскхашна йохка а ца луш Ӏад Ӏийнехьара, и толам вай баьккхина дуккха а хир яра аьлла хета суна дуй. Иштта хӀума ду, вай гӀаскхашка кӀелахь Ӏад дуьтур аьлла, Ӏад Ӏа ца деза, вай цара дуьтур дац. Вай цара дуьтур дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала боху вайга: никогда, цӀаллиг цӀа уьш шуна реза хир ма бац боху, керста нах шу бусалба нахана. Аш шайн дин хеццалц, аш шайн дин хийцича а, тӀаккха а шуна реза хир ма бац уьш боху Дала. ТӀаккха АллахӀ Дала вайга бохуш хилча, уьш вайна цкъа а реза хир бац, вайна реза ца хилча, цара вай дуьтур дац. Ткъа Дала а боху вай керста нахана кӀелара хьабовла. Кхетий, цхьанна меттехь дазийна дац суна Къуръан тӀехь, я цхьанна меттехь пайхамарс аьлла дац суна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, со дешан саг вац суна дуй, тахана керста нахана кӀелахь Ӏе аьлла. Цо хьайга ламаз а дойтехь, цо хьайга марха а кхобуьйтехь, цо хьайга дина а леладойтехь, цу керста нахана кӀелахь Ӏе мегар ду хьуна аьлла. Суна-м хеза бац цхьаннахь. Шайна хезий, хьадала дай, хьагайта дуй аьлла меттиг. КхидӀа бистхила мегар ду шуна, иншаллах. ХӀара цхьа хӀума дара ас. Ну, аьлла дац, цхьана суна а ца хеза керста нахана кӀелахь Ӏан веза олуш боху дерг аьлча. Ну, цхьа хӀума ду, хьоьга далур долуш хӀума дацахь, примерно. Хьо хӀума далур долуш дац, хӀума чӀогӀа лиъчи, хьо ша верг дуьхьал ваьлчи, вай нохчий бахьана ас. Вай чу доьхкина просто дац. На истощение вайн тӀехь дона, вай керста наха вайн оцу до, бусалба наха вайн оцу до, вайн вадеш стаг вац, Дела цхьа Дела ву стаг. ТӀаккха вай дона просто вай герз чекхдаллалц, вай ресурс чекхъяллалц, вай вовшийн леха дуьйладаллалц, Ӏийчхьана аша обычно ма-Ӏар дай, даим цара динарг дуй, на истощение болх бина цара. И дичхьана бовлу уьш. Нохчийчу жима ю, 150 километр бен яц, мел егӀуча 200 километр бен яц. А дӀа а гӀоьллина, вай выдохнуться даллалц Ӏийр бу уьш. Бисмиллах, тӀаккха ахь хьадийцаре, хьо Халид бин Валид Риман дуьхьал бина болу тӀамах тешаш вац хьо, ахь хьадийцарехь ваций, Делан ницкъах тешаш вац хьо ваций. Делан ницкъан тӀе ойла а йогӀуьйтина, бисмиллах аьлла, тӀом болабича, АллахӀ Делан дуьхьа бусалба нах и тӀом выиграть бийр бу аьлла, тешаш вац хьо ваций, ахь хьадийцарехь. И алахь се. Рим дуьхьал бусалбачу наха тӀамаш бина хьуна. Рим а даже уггар чӀогӀа хилла керстанийн пачхьалкхашна покорить деш тӀемаш бина хьуна, тӀаккха АллахӀ Дала тӀе болх бина йина хьуна цара уьш покорить. Хьо тӀаккха АллахӀ Делан балхах тешаш вац хьо ваций, тӀаккха керстанийн хьала цхьа пушканаш, хьала цхьа АКМ-ш, хьала ПКВД-ш, пулемёташ, хи царах тешаш вогӀу вуй? И алахь се. И кху чу моьттуш вац со. Ай, цхьа сомнительный къамел вообще. Бисмиллах, иншаллах. АллахӀа пурба делчахьана вай любой хӀума хьадоккхур ду-кх. Дала мукъалахь. Хьасан, хьуна а реза вац хьуна со, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вац хьо, дуьххьал дӀа а ала дезаш ма дай хьуна. Хьажа, и чорт Асланбек волчу и таг. Ахь чу а кхоьссина, юха дӀаваьккхина ахь и таг. Ахь хӀунда ваьккхина ахь иза? Иза уже полностью чувоьлча тӀехьа а, ас боху кхуьга вай муртадашна юкъахь болх беш вац и, ну, уьш бойуш ву-кх и вай шичо, цуьнгара хьайогӀу йолу машенаш полностью альфа номерш йолчу машенаш ю бара, тӀаккха и хӀунда дӀаваьккхина ахь, хӀун бахьана долуш дӀаваьккхина ахь? Дела дӀа цхьана телефон тӀе полный отписаться дина, но хӀокху тӀера а дийр ду-кх ас, иншааллахӀ, ахь. ХӀинца данный момент хӀара чат яц, кху чуьра а дӀа ара а валий. ХӀума де, вообще дика хир ду. Иштта отписаться а дина. Хьо оцу хӀуманца цхьа бакъо тӀехиъ гӀерташ валахь. ТӀаккха кху чу чат чуьра а араваьлча, гӀолехь тӀехиъ мега хьо. Ша микрофон дӀаяийша къамел дешчара. Хьайн цхьа конкретно хӀума дуй нагахь санна предъявить дан? ХӀара а, хӀара а ду, оцу меттехь хӀара Делан мостагӀа ву, оцо хӀара зулам дина бусалба нахана алий. Хьан предъявить дай хьан ала тахана. А вуьшта номераш юй, хӀара дуй, важа дуй аьлла, цхьа просто так сагана тӀе клеймо хӀотта ца лаьа суна лично. Кхета. Тхан саго ша цхьана политика юкъе гӀерташ а вац, ша новкъа а вацара, ша цхьаьнций бала болуш вацара, ша цхьаьний цхьа зулам дина а вацара, цхьа хӀума далехь шена предъявить дай хьан ала. Вуьш ша цкъа а цхьаьний цӀераш яьхна а вац, я ша хӀума а баьхна а вац, я цхьаьний цӀерах къамел деш вац, цигахь дина долу къамел а шен нийса ца кхетта, шен лично, шен машенаш поцарапать ярна, шен имущество яра ша, лично хӀума дара ша дийцинарг, цхьа я гӀазкхи представлять беш ши. Хьан Дала алсам сила ду, а? Я. Цара цо хьадийцарехьа иза вообще цхьа а бехк а боцуш, ну, уьш-м лайш ю. Иза-м достойно опустить вина ву аьлла хета суна, хӀунда аьлча иза вайн массарна хууш ду, цунна бух телчи, Анзорш даже, Дала декъал вала, Дала гӀазот къобал дойла, цунна цо а цара даже вийца а вуьйцуш стаг ву иза. Примерно. Таханлерчу дийнахь бусулба нах а, нохчий кӀел а кхиссина стаг ву иза. ХӀинца, вот ас цундела боху, и дуй иштта. Хьадаьлла де, хьадаьлла де, метте сан ботте хьакхосса, хӀара кӀел а кхоьссина, оккхахь хӀара а дина, важа а дина али дуй. Хьагайтийша, ахьа хьадийцарехь. Дала алшу, вайши нийса ма ца хуьлу тӀаккха цу тӀехь. Дера хуьлу, хӀун ца хуьлу? Валлахи, биллахи, ца хуьлу примерно. ХӀа? Любой стаг чукхоьссинчул тӀаьхьа, хӀокху чохь, хӀа, примерно, хӀара стаг бехке вац аьлча, а дӀавоккхуш ма вац иза хьайн страница тӀе. Иза а ма ваккха. Мила цхьаъ вийца, цхьаъ вийца. Кхо да валахь, кхо да валахь, иза а ма ваккха, кхо вара да валахь, иза а ма ваккха. Хьажа, хьа, наост, хьайн эмоцеш дӀа а эхкхе. Хьо къамел дан лууш валахь, ас жоп а луш, цӀераш диъ ца кхуьллуш кху чохь дуй? Ай цхьа аьлла долу хӀуманна хьайн къамелах жоп дала дезар ду хьуна. Хьажал, хьайн къамелах жоп дала дезар ду хьан. Уггар хьалха ас хьоьга жоп ло боху, хӀинца ахь аьлла долу хӀуманна. Окху чу бехке вац аьлча а саг дӀа ца воккху ахь боху ахь. Цхьа саг гайтахь суна бехке а боцуш, ас цу чохь витина. ТӀаккха аса дӀавехнарг гайтахь соьга, и цундела и ма дай аса дуьйцуш дерг, хьажахь. Не, собар де, хьайн къамелах жоп ло. Информацию, 100% ладогӀа аса соьга. Информацию оцу стагера хьайогӀу йолчу машенаша, шайга а цунна иза Альфан тӀе болх беш хилла вуй, ФСБ спецподразделение Альфа. Цу тӀе царна болх беш и хилла вуй, церан номераш хилла юй цунах, и чорт дуй а. Чукхоьссина суна хазахеттера, ну, ахь дӀавехна-кх и окху чуьра. А хӀунда вехна ахь, дӀа хӀун бахьана долуш вехна ахь, дӀа? Вот хӀинца а хьоьгара дуьххьара хезна-кх суна и Альфа номераш хӀун ю вообще, хӀун. Соьгара хьайна хезехь тӀаккха бисмилла. Ну, тӀаккха со хьан билу ма ца хаьа, хьан веза, наост, цхьанна Кадыровцана, цхьанна дена, МуьтӀахь ма вац со, АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш боху ас хьоьга, цундела. Суна хьажахь цхьа бага гӀайббоьллинчу санна, цхьа цергаш юкъе гӀайба лаьтташ санна до ахьа хӀара къамел. Сан голос девзар ду, цундела ас доьхна. Хьажалахь, хьажахь. Суна хьо мила ву а ца хаьа, кхетий? Просто чуваьлла хьо, къамел деш ву хьо, мила ву а ца хаьа суна. Хьан цхьа хӀума далехь, серьёзно, ас цундела боху, хӀара сан ботта тӀе хьа а язъяй. ХӀара цхьа хӀума обосновать дай. ХӀинца ахь ботта тӀе хьаязйича. Дела, и цу Делан мостагӀчун тӀе болх беш ву, и церан белхало ву. И муха вац хьо, Дала Ӏалашвала? И муха вац хьо Делан мостагӀчун тӀе болх беш? Хьажахь, хьо ас дӀадуьйцучунах кхеташ вуй хьо? Вай дуй, хьажахь, хьан верзахь? Хьан да ву оцу Нохчийчохь, сан да ву оцу Нохчийчохь. Хьан верзахь, собарде, собарде. Собарде, хьажахь, соьга дӀабоху, хьан эмоцеш яц, хьан жима юха а озий. Хьан цхьа хӀума далехь хьа а язъяй. Обосновать дай, и хӀума, бисмиллахӀ, вай по воровским законам деш дац вай. Вай нохчий ду вай, бисмиллахӀ, бусулба а ду вай. ХӀетте обосновать, не обосновать. Обосновать уже дин ду хьуна, хьуна гуш дерг. Хьажа, обосновать боху хьоьга, доказать де боху ду иза. Кхетий, ахь дуьйцуш долу къамел цхьа хӀуманца подкрепить де. Хьажа, хьо Дала Ӏалашо. Со цхьана структурехь болх бина стаг вац, цкъа а. ЦӀа, цӀа, АллахӀ Дела вара вац сан, никогда в жизни герз кара оьшу структурашкахь болх бина стаг. Ну, иштта нир юй хаам хаьа суна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи хаьа. Иштта нир юй хаьа суна. И хӀинцалц и нахала ца воккхуш, цунна цхьа а зе ца деш, вон Ӏийна хьо. Ахь цо хӀума мел ахча делира, и дийца суна ша дӀавоккху. Цу тӀера дӀаволало хьо. Хезий, цу тӀера дӀаволало. Радуан, шега дийца таца. Цу тӀера дӀаволало ца волалара. Мича дезаш ду ма хаьара. ВаллахӀи, аса хьуна тӀе отписаться уже дина ма ду. Ва чӀогӀа зе дина къар суна. Ахь тахана прямой эфир йийр ю аьлла, хьоьца вистхила. Йина ма ю аса. Чисто. Радуан, цунна ахча дала аьлла, цо кхоччуш вуй. Дала кхел йойла нохчий къомана. Собар де иштта. Дина ямарт волуш волу стаг. Дала кхел йойла цунна, боху аса. Просто и хӀума, и дӀа муха йоккхур, мел ахча делла цо хьуна, боху аса. Цунна ахча дала аьлла хеташ ву хьо вуй. Собар де. Дела да ву. Дела да ву. ДӀа ца яьккхича, и хӀума. Иштта нир ю иза, кхетий иза? ФСБ, спецподразделение Альфа. Цу тӀехь Кадыров мила ву алахь суьй? Эцу чохь а йина, эцу чохь Кадыров мила ву алахь суьй? ХӀа? Кадыров мила ву алахь? Кадыров шен де, ма, тасиг, шнир ю Кадыров. Всё, цуьнца къасте вай. ШолгӀа, хьажа. Де дакъа дойла цо, и веш шо дойла шен де дакъа. Хьажа, хезий, цӀа чу а ваьлла, дӀайиий шайн микрофонаш, Дела шеда, сусой хьахезаш сан, некомфортно хуьлу суна къамел деш. Цуьнан микрофон юхна, Хьасан. ДӀайиа хьайн микрофон. В общем. Ахь шен ма хаьттина Кадыров мила ву, юхна аьлла, церан шайн де дакъа де айла цара. Не, цхьа экзамен пройти йича вара со хьоьга, Кадыров иза вац хьоьжуш. Дела да, АллахӀ, Дела вара, сайн нана, сайн нана йолчу дакъа тӀе кхочийла вац. Хезий, аса дӀааьллачунах кхетта хьо. Шен де дакъа дойла, вешачо, ойла йолчо. Хьан верза, накъост? Хьан цӀе ца хаьа суна, дуй, тахана хьо цхьа къамел дан лууш валахь, хьайга дӀадуьйцучуьнга ла а дугӀуш. Шайн Делан даш дӀайиа, къамел дешчара. Цуьнан микрофон ю, Хьасана, дӀайиа инсар, хьайн микрофон, инсар, дӀайиа хьайн микрофон. ДӀа хӀун де ас, дӀа хьоьга муха вистхила сан тӀехь? Ахь къамел деш ву, хьала а латош. Ас къамел деш, дӀа а йиа. ДӀайиъний? Всё, дӀайийла кхин эха. Хьайн къамел деш ву, хьалалатор ю ахь. ХӀинца, тахана чу а ваьлла, со отписаться дина боху ахь. Юха, Асланбекко суна ахча а делла, ас иштта и дӀаваьккхина а боху ахь. Хьажо. Цул тӀаьхьа, и ФСБшник волуш дӀаваьккхина боху ахь, кхидерг боху ахь, дукха дуьйцу ахь, дац? ТӀаккха хьо мила ву ца хаьа вайна, дац? ТӀаккха ас боху тахана, цхьа хӀума дуй боху ас шуьга, юха а тӀаккха, цхьа хӀума далахь, и Делан мостагӀа ву, кхин дерг ду аьлла, тахана цхьа хӀума далахь. Бисмиллах, хьадайша боху ас вай, хаза а хеташ, ас тахана опубликовать дийр ду иза, дуй. Но хьайн цхьа вахьдилла далил хӀума а доцуш, дуй, ахча делли, бохча делли бохуш долу къамелаш ца дича дика хир ду ахь, дац? Ма де, собаре хила иштта къамелаш, ма де, хаза дац суна иштта къамелаш дан. Тахана ахча делча, и ахча даккха а дуккха а меттиг болуш а Делан пурбанца, цхьаболу нах и ца доккхуш Ӏаш бу хьуна Делан шен дуьхьа. Шайн Аллахьаца юкъаметтиг главнее, важнее йолу дела дуй. Цундела тахана озабезамаш со беш валахьара, уггар хьалха сайн деца-ненаца, сайн чуьрчаьрца бина хир бара хьуна ас и озабезам. Кхетта, сайн да-нана а реза а ца беш, царна а озабезам ца беш тахана, дуккха а, цул дуккха ахча а долуша, тахана кхидерг долуша, нахал баьхна тахана. Ӏаш ду вай, иншааллахӀ, дуй. Делан мостагӀий дӀа а бовзийтина. Хьан чо вали дуй, цхьа изий, важий бохуш, цхьа эмоцеш. Я понимаю, у каждого бывает. Цхьа хӀума дуй, меллаша сан ботте дац, чаччу а ваьлла дуьйцуш ву, хӀара а ду, важа а ду. Хьасан, яра а ду, яра а ду. Цу саго хьоьга дина долу къамел нийса а дац цунах, Делан мостагӀа ю хьуна, аха. Яра а ду, яра а ду хьуна али, цхьа хӀума далахь, цхьа зацепка елахь хотя бы дуй, уже сайн агӀо аса а расследовать дийр ду и хӀума. Тахана хӀума дан деза тӀаккха. ШолгӀа делахь, цхьацца мудрость а, кхидерг а, цхьа хьикмат хила мега-кх, цхьа общественный наха лелош долу аьлла долу хӀуманна, цу хӀуманна ойла еза ахь, дац? Да, цу цӀахь цхьаверг, цу гӀазкхиш юкъахь машен хохкуш хир ву, ахча долчуьнгахь тапча а хир ю, кхидерг а хир ду. Ас ца боху иза тахана, джахил стаг хир ву, наркоман хир ву, ламаз ца деш верг хир ву. Тахана ас цуьнга шега делахь а, къаркъа а муьйлуш, хӀара ма-малла бохучун, Делан неӀалт хийла бохуш тахана, къамелаш деш тахана. Вацара, кхидацара. И доцург, тахана хьа а веана, кхуза регионаш юьйцуш, хӀун дуьйцуш ву ахь, хӀун деш ву ахь, хӀун бохуш ву ахь аьлча, тахана делахь и ша мел долу къаркъа а цу хенахь шена конкретно инзаре чӀогӀа наказани а хилла шена цу хӀумах, дуьненна а, нахал а волуш. ТӀаккха эттуьйна дахь, оцу хӀумах бахьана хилла малар а дитина ша, кхидерг дитина ша, цӀаллиг цӀа цхьанна политико гӀиттина а вац ша, окху Россияхь Ӏийна ву ша. Аьлча, дехьа-сехьа хеттача, суна ца велара саг окхо хӀара дина, важа дина, кхузахь кхо нах байина, я кхо цхьа нах сдать бина, хӀара дина аьлла. Ткъа сайга и информаци ца хилча, кху саго ша и яьккхина йолу видео цхьа сторона йоцуш, цхьаннахь юкъе а ца гӀерташ, шен лично хӀуманна шен иштта цхьа яьккхина яра ша, ша цхьаннахь юкъе гӀерта лууш вацара ша. Аьлча делахь, короче, дӀаваьккхина-кх ас и, субханаллахӀ. ХӀун дан деза? Просто так, хӀан-хӀа, иштта ду ахь динарг. Я хӀара да, къамел дац сан цунна предъявить дан, цунна къамелах тасавала, цунна дукха нах бу хьуна. Дукха нах бу хьуна тахана нахала ца бохуш а, цхьа бахьанашца битина тхан къамелах тасавала йиш йолушехь. Конкретно 100% вай некъ кхадош ца хилча саг, вай цхьа зуламаш деш ца хилча и саг, цхьа делахь массеран а цӀемал арабевлла бац-кх я нах, долу дуьне а дуьхьал даккха арабевлла бац-кх хӀорш. Цхьа ша верг а топить ван, кхин дан, важа дан аьлла. Цхьа жимма цхьа нахана делахь, хӀара Ӏедал, хӀара даржа а кхунех кердоьдехь, тахана я со бохург дац, сайн общем, тахана вай цхьа вежарий ду бохуш ма дуй вай тахана. ХӀинца тӀаккха цхьаьна йолу ойла вукхунна а ма хуьлу олий дац, ма тарлой нахана. Делахь, кхергахь хилча, иштта чӀогӀа цӀий а мийр дац кхара олий. Цхьаволу джахил стаг, кхин верг, может, цхьана агӀор, вай агӀор дон, ойла хийцало я кхин до. Цхьа иштта дуй, цхьа хӀума дуй боху, цхьа паникаш ца йоьш, истерикаш ца йоьш, отписаться де, ла а баьӀуза де, заблокировать ве. Кхидерг дийна цхьа истерикаш ца юьйхуш дац, масийтта эзар сагана юкъе ваххай. Цхьа хӀума дала, хӀара ду Хьасан аьлла, конкретно хьан ала. ХӀета, нагахь санна, цхьа хӀума зулам, цхьана сагана, цхьана бусалба стагана зулам дина а волуш, и сагана, и зуламхо а волуш, и ямарт а волуш цхьана, и Делан мостагӀа волуш хӀума далахь, ас и дӀа ца кхайкхадо дуй, цул тӀаьхьа хьан олий сан юьхь тӀе шечлоха. ХӀета, а лично цхьа хьай, цхьа хӀумаш бахьана дац, хӀара дуй, альфа номераш юй, хӀун яхьа дина дуй, далахь хьай ала бо ас, юха а тӀаккха а цхьаъ дуьйцуш ваха дац. ХӀара дуй, важа дуй, хӀара дуй, важа дуй, альфа аьлли, хӀара аьлли, богӀари, элари, богӀари. Цхьа хӀума далахь хьан дайша, бисмиллахӀ, субхьан, я сох шек ву хьо, ца кхета со, я тӀаккха и къамелаш дуй, Асланбекас мел ахча делара хьуна бохуш долу. Ма де и къамелаш а дуй. Цундела баха со вистхила мегаш дуй, баха со, дуккха ла ма дуьйра ас хьоьга. Вистхила? Саламу алейкум, эр ду аса дуьххьара. Ва алейкум салам. Ахь бах, иштта, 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 то есть стаг вац и бах ахь, то есть цхьа агӀо яц цигахь, Гелендвагенаш тӀехь леларх хӀара дӀа а схьа а боху ахь. Делахь, ойла йича, хӀокху чукхуьйсуш болу нах, соьца болх бина, Украине дӀавахана волу кӀант а хӀокху чу а кхоьссина, утилизирован аьлла вариант. Ну, делахь а, бисмилла, валлахӀи. Ца кхийтара со, йо ала, йо, а кхийтаве а дуьйцуш долу хӀума хьажа, ас кхийтаве, Делан дуьхьа сан нерваш хьала а ца йогӀуш. Хьажа? Соьца Украине болх беш дӀавахана волу кӀант а. КӀант ву, цхьа декхар доцург цига вахана вара, иза утилизирован аьлла, дӀа чу кхоьссина. Иза цхьа миска стаг вара иза, кхетий хьо, шен декхар дӀадала, шен цхьа агӀо лело вахана. Иза делахь а, бисмилла, Дала шен Ӏамал аьлла, Дала кхобар вохар аьлла. Ца хилара, вай цу тӀехь сацам Собар де хӀинца, ахь хьадийцарехь, декхар дӀадала дезара аьлла, Украине тӀом бан вахана волу. Не, собар де, со нийса кхеттий хьажа валла со. В общем, кадыровский эскар юкъе а вахана, Украине тӀом бан а вахана, велла волу саг цхьа миска пекъар вара боху ахь, нийса кхетий со. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Собар де, ши чекхвалийтийша. Хьасан. Хьасан, Дела да аьлла ши цхьа. Леррина хӀара группа йина, хӀара шадолу. Собар де, юкъе ца кхиссуш, тай саг чекхвалийта. Не, дита ца хаьа, цунам ша аьлла гӀертарг хьан аьлла ца. Хьо ца кхета цо бохучунах, цхьа хӀума ала Дела, цхьа вопрос аьлла, зарядка яц. ХӀара леррина хӀара группа йина, оцу нахана лелуьйш, Ӏаш ю, хьайн Далла Ӏамал еш, хьайн дӀа хӀунда ца вела? Мила нахана луьйш? Собар де цкъа, хӀара вообще интересный саг ву. Выключить ви и цхьаммо, вини? Админаш. Ца вина, ца вина, кхузахь ву со, кхузахь ву. ХӀинца соьга хеттача, цхьа лелуьйш олу ахь, хьажахь со кху схьа чу а ваьлла, цхьа луьйш. Не, обсуждать дерг, а? Хьажахь, хьажахь, деш долу вухьумца обсуждать до, а не обсуждать чужие грехи, деш долу, ибо это грех настигнет тебя. Хьан цара деш долу? Любой адам, хӀинца велча адам, мелча хӀинца вахана, и мелча къа дала, ден цхьа, хӀинца хӀара велла, а? Собар де, хьажахь, я АллахӀ Дела, ма доккха хӀума ду-кх, дам, ас собар, цхьа вопрос ду сан, и хӀумаш хӀара группа йина, хӀара гӀурт ца кегабе, хьайн Далла Ӏамал еш, дӀа хӀунда ца вела? Хьо велча хьан АллахӀ хаттар делла. ХӀинца цхьа муха эр ду цунах? ИншааллахӀ, цхьа хӀинца сой кхеча хилча, цхьа шаверг кхета олий ма хетий дуйну хӀинца. Ахь делла долу хаттариг жоп лур ду ас, хӀунда аьлча хьан гучу сурте хьан санна кхетам болуш кхин а нах хир ма буй, ца кхеташ. Хьажалахь, хӀинца юкъе а ца кхиссуш, ладогӀалаш. Ас хӀинца жоп ло хьуна. Хьан собар та ахь соьга ладогӀа. Тахана кху чу а ваьлла, Хьасан, хьайн Ӏибадат дича гӀоли дара хьуна, ле а ца луьйш, нехан къинош обсуждать ца деш. Со кху чу а ваьлла, нехан къинош обсуждать деш вац со. Со кху чу а ваьлла, цкъа со валийта, цул тӀаьхьа хьайн дерг эр ду ахь. Со кху чу а ваьлла, цхьа гӀийбаташ деш, наха луьйш дац. Тахана вай цу цӀахь керстий, бусалбий къаьсташ хӀума ду. Тахана Делан мостагӀий бу, оьрсаша са а бойла, шайн къам а, шайн динан вежарий а бохка а боьхкина, бакъ долу, цӀена долу, нийса долу Делан дин дӀадаккха гӀерташ, вай лайнаш а бина, цу оьрсашна кӀелахь бита гӀерташ, вай тӀаьхьакхуьуш йолу молодёжь галъяьккхина, царна кӀелахь йита гӀерташ къахьоьгуш бу. Дийнахь-буса а доцуш долу хӀума нахана корта чу дилла гӀерташ. Ца йина йолу подвигаш йина бохуш нахана корта чу дилла гӀерташ. Тахана вайх лайнаш а бина, вайх керстанех жӀаьлеш а дина, тахана цхьа хӀума дан гӀерташ къахьоьгуш а, бахкаш а, уже цхьа результаташ еш, оцу шайн харц некъан тӀехь бахкаш а цхьа нах бу. Тахана оцу хӀуман результат цхьаъ хьо ву, шолгӀаниг селхана Сомар кху чу ваьлларг ву, кхоалгӀаниг догӀу Украине чу а вахана, Ахмат сила бохуш а тахана гӀазкхишна хьалха саннарш дӀалуш берш бу. ВиълагӀнаг цу гӀазкхишна, нохчишна тӀе мотт бетташ верг ву. Это плоды ихней работы. ПхиълагӀнаг Хьумайда бохуш долу, Делан мостагӀа санна, я за вас отомстил бохуш, гӀазкхи оьрсийн нах буй, цаьргара наградаш, жӀараш хьаэцна ша нохчий байина бусалба нах. Я за вас отомстил бохуш там, пхиълагӀнаг, ялхалгӀанаг, и ву. Кхетий, и тахана дӀайоьдуш вайна юкъахь глобальный, короче, глобальный харцо ю. И нехан глобальная промывка мозгов ю. Со саннарш цу харцонна дуьхьал а бойла. И нийса дац, и бакъ дац, вай къонахий дӀабахана болу, боккъал болу геройш а йоьрш бу. Тахана Дала вайга и ца боху, цара Дала боху бохуш, вайга тӀекхуллуш, оцу Делан дин тӀе харцо ю. И харцо вай хьалакхуьуш йолу молодёжан коьрта чу йилла гӀерташ бу. Тахана цара вай бусалба вежаршкара яха гӀерташ йолу ошибкаш. Тахана цара вай бусалба вежаршна тӀекхуллуш ерг, вай дӀабахана болу тахана, Дала декъал бойла уьш, хьалха бойла хилла болу тахана шахӀидаш, кхиберш санна тӀекхуллуш ерг харцо ю, и бакъ дац, харц верг хӀара ву, кхара деш дерг нийса дац, иза эхь ду. Вай нохчашка догӀуш дац мотт тухар, нийса дац, оьрсашна кӀелахь хилар нийса дац бохуш, дӀадуьйцуш Ӏаш ву со. Кхетий? Чу а ваьлла кху чу гӀийбаташ деш вац, я нехан ошибкаш юьйцуш вац, я къинош дуьйцуш вац. Кхетий, къинош дуьйцуш верг мила ву хаьий хьуна? Къинош дуьйцуш верг до, телевизор чу вахьа а ховш бина. Собар де, собар де, хьо къамел дан лууш валахь, ас хьоьга элира, со чекхвалийта. Вокруг да около, ас хьоьга боху, цара хӀуъа дахь тахана, я со винчу дуьйна дахь, со Нохчийчу Ӏаш ву, соьга цхьаммо ламаз ма де ца боху, соьга цхьаммо Ӏамал ма е ца боху, соьга цхьаммо хӀума ца боху. Цара хӀуъа дича хьуна хӀун ду и боху, хьуна хьо хӀунда кхоьллина хаьа. Хьуна хьо Далла Ӏамал, Дала хьо кхоьллина, Дала шена Ӏамал яйта кхоьллина, хӀунда кхоьллина хаьа. Соьга тахана лежан цхьана адамо хӀума ца боху, со Нохчийчу Ӏаш ву, соьга цхьаммо хӀума ца боху. Хьоьга муха эр ду, цхьанна адамо хӀума хьайн дин бахьанехь хьан цхьанна деца мостагӀалла хьан ца хилча. Хьайн къам бахьанехь, хьайн дин бахьанехь хьан цхьанна деца а дов ца хилча, хьоьга эр ма дац хӀума. Ну, нийсонан тӀе а валий, цу нийсонан тӀехь чекхвала хьажахь, цхьа де даккха хьажахь цу цӀахь. Цхьа де даккха алахь, цхьа дош бакъдерг алахь. Цхьа дош цу цӀахь. Валлахи, биллахи, таллахи, вац. Валлахи, биллахи, таллахи, уггар паччахь вуй, паччахь вуй. Вац и паччахь. Хьан дино, хьан дино, мила и да? Вац и, Путине лай ву. Паччахь мила ву хаьий хьуна? Народ, народу хьан хаьржина, хаьржина. Дика ду тӀаккха, собар де, собар де. Каждый 100 метров де мукъадо маьждиг ду. Путин, Кадырове паччахь вуй. Путин да хьуна хӀун ду и милла хилча? Собар де, муха дита? Хьайн хӀун дуьйцу хаьа? Хьайн хӀун дуьйцу, хьайн хӀун дуьйцу? Ва муха хаьа хьуна, ахь боху паччахь, воччахь паччахь ву бохуш тахана, харцо юьйцуш ву хьо. Путин цуьнан паччахь вуй Кадырове? Не, цуьнан и милла вала, собар де, Кадырове паччахь вуй Путин? Хьуна хӀун дина каса, я хьуна, я суна хӀун дина каса? Хьуна, суна хӀун каса, вайна хӀун новкъарло йо цо, ала, цо ши дош аьлча, хьажахь, кхана цо ши дош аьллачул тӀаьхьа, так, Кадыров, давай, кусти, аьлча, хьан паччахь цо, паччахь дӀавоккхуш хилча, паччахь волчера, хьуний, суний, Муха новкъа вац, Путин? Хьуний, суний муха новкъа вац Путин? Тахана прямой хьан паччахьан угроза йолчу паччахь ма ву Путин. Цо ши дош аьлча, дӀа ма вела иза. Ахмат чу йена ван ма иллан цо. Довлийша, Делан шара, хӀума юха-юха дийцан, объяснять дина, субханаллах, ванах. Сом довлийша, Делан ший дуьхьа, ванах. Хьасан, соьца ма лаьцийша мостагӀалла. ДӀаваккха разу юхучур. Соьца ма лаьцийша мостагӀалла. Соьца ма лаьцийша мостагӀалла. Шайн къомаца ма лаьций мостагӀалла. Я бусалба нахаца ма лаьца, шен Дала хӀаллак иза варг цу Путиница лацийша и мостагӀалла. Ма доккха хӀума ду-кх и дам кху чат чу а ваьлла. Кху чат чу а ваьлла тахана, именно суна цхьаъ доказать дан гӀерташ ву хьо, субханаллах. Хьо саннарш, шу цхьа жимма адамаш елхьара. Цхьа жимма шу даг чохь яхь елхьара дуй, я къонахалла елхьара. Тахана, субханаллах, шу цу Путиница хир дара и мостагӀалла, кхетий шу? Цу керстанахаца хир дара шу и мостагӀалла. Шун паччахь мила ву хуур дара, лай мила ву хуур дара шун, субханаллах. 500 шарахь ас байина шун, субханаллах. 500 лет, я не пойму. Нохчаша байина шу. Ма чӀогӀа мостагӀалла лаьцна ас шу къамаца. Ма чӀогӀа дукха беза-кх шуна оьрси. Ва муха ца боху хьоьга цхьаммо хӀумма? Валлахи, боху. Тан оцу шайтӀанашна дезачу агӀор йовлакх ца туьллехь, зуда а цара дӀаюьйгуш ю. Царна лаьачу агӀор ахь ламаз ца до, хьо а дӀавуьгуш ву. Кхетий? Мекх дӀадаьккхича мегаш дац, и мекх дитича мегаш дац. Любой гӀазкхи цу Россияхь шайн луучу агӀор лелаш ю. Там Путин са а бо: «Я награждаю ЛГБТшников. Они у нас в армии служатся, я их награждаю», голубой наша награждать бо, бо Путино. Цо аьлларг шуна гуш дац. Ша голубойнаш награждать бо, ша голубойнаш поддерживать во бохуш волу, Путина люблю бохуш волу, ша Кадыров шуна гуш вац. Ассаламу алейкум. Кадыровс интернет чу вахьа а хиъна, шен зуда марйоьлча, иза а шуна гуш дац. Хьасан, нохчи верзан цӀена а вехкан тан, шишан тӀе хаъвича, иза а шуна гуш дац. Кхидерг шуна гуш дац, субханаллах. Мича даьлла шу и бӀаьрса цу агӀор? Тахана аша санна дуй, вай нохчий Ӏадатча, бусалба динан зедина саг хир вац цу цӀахь, и керста нах а хир бац-кх. Цаьрца леладайша и мостагӀалла, субханаллах. Ма ийдайша цаьргара, жӀарнаш хьан ма ийде. Оркестри царний эшарш локхуш, шаьш дӀа а ма бохкийта. Валлахи, доккха хӀума ду хӀара, субханаллах. КъинтӀера довлаш, къамел дан мегар ду шуна. Хьасан. И къамел динарг вац иза, Бакар аьлла, жима волчу кхер дара иза, и накъост нохчийчу ву ша бохуш верг. ТӀаккха и ша йигги проблема яц, вай къам ца кхетар, и ша дерг рабский мышление хилар, ша дерг тавхьид ца довзар ду иза. И тавхьид адаман хотя бы образно цунна и дойуш дацахь, цунна и понятие ца хуьлу, цунна Ӏедал бала вахар, кхидерг, кхидерг. ТӀаккха и хӀунда ца мега, тӀаьхьа ца кхуьуш. Вай и тавхьид даржо гӀерташ, вайн къоман юкъахь къахьоьгуш баш цхьа а вац. Эс тӀехь къахьега дезара аьлла хета суна. Шен проблема яц боху цо шен дин лело Нохчийчохь иза важа. Абдулла ибн Мубаракс аьлла дешнаш ду, Алла реза хила цунна: «Если у тебя нет проблем из-за твоей религии, то у тебя нет религии», аьлла. ТӀаккха хьо дӀалелаш хилча, хьо хьай «моя хата с краю» бохуш, хьайга ламаз дайтича, хьо дӀалелаш хилар дин хилар ма дац иза. Хьо бусулба стаг, хьо вийчий, хьо хьан йиша насиловать йичий, хьуна ма хеташ ца хилча, динца ревность ца хилча, и дин хилар ма дац иза. Аллахо барт хоттур болуш. ТӀаккха и доцахь, хӀунда аьлла герз даций, пачхьалкхаш яккхий пачхьалкхаш юй, бохуш тӀом дац, иза и тавхьид ца довзар ду. Тавхьид довзуш ца хилча, Аллахьана должным образом упование ца хуьлу иза адаме. Цхьа доцца цхьа масал дало лаьа суна, Афганистан иза шу Хьасанца хьахийра, тӀаккха Муса пайхамар, алейхиссалам, шен къомаца возле море волуш, тӀехьа лаьтташ море бу цунна, тӀедогӀуш а фараонан эскар ду, фараон царний. ТӀаккха вала меттиг бац цунна цигахь. Цунна долу цунна къам дуй, вайчул а ийман гӀоле хиллехь, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хьаьжча, упование, ийман кӀезиг хилла-кх цунна, церан къоман. ТӀаккха церан уже цигахь дух дӀаяьлла, хӀаллакдийр ду вай хӀинца бохуш а, уже дог диллина цара. А Муса до последнего тешаш хилла цигахь, и Абу Муса Юсуф бохуш, цунна дийцар ду шуна, шен луъучо ладугӀура аша. Цунна до последнего цигахь вера в Аллаха хилла, цунна Аллахо шена цхьа выход карайойтур ю бохуш дуй. ТӀаккха кара а яйтина цунна, вайна ма хаьара, иза истори, керстанаха а даже къобалйина истори ю-кх иза. Цунна вала меттиг бацара цигахь, например, логически ахь ойла йича, тахана Россия ницкъ бу, важа а ду, но бусалба динехь иштта ма дац и, логически, физически долу хӀума дуьстича тоьуш ма дац иза. Аллахь карахь ма ду и шадерг, тӀаккха Аллахь карахь хилар, оцу хӀуманна тӀе ца кхуьу и нах, и тахана тавхьид, хотя бы жимма царна довзуш ца хилча. Эццахь хӀинца ойла йича, эр дара-кх, любой вай, хӀинца вайна юкъахь бу, вай санна и гӀийла ийманаш долчара, дац, дан деза вай, довла меттиг бац вай, тӀехьа море бу, баьккхина эскар ду тӀедогӀуш. Бакъ кӀел дийша деза вай аьлла дуй, хӀинца и санна болчу наха. Цара Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна юкъахь хилар бахьана долуш, цо, хӀан-хӀа, Аллахо выход карайойтур ю вайна бохуш, до последнего надеяться деш, тешна-кх уьш Аллахе. И упование чӀогӀа хилча а бен Аллахо, и шена билла ма-безза тӀе болх билча а бен, и толам луш бац цхьанне дена, белла а бац. ТӀаккха море бекъа а бекъна, спасти бина-кх уьш Аллахо. Царна тӀаьххье, хӀан, шена дӀабаьссина бора аьлла, ша Дела ву бохуш лелла волу фараон чу ваьлча, тӀе кхетийтина, байитина-кх цо уьш. Тахана а муми хилла лаьтташ ма яй, цхьа вайн истори хилийтархьама, знамение. ТӀаккха иштта масала долуш ма дац бусалба дин чохь, цхьа жимма бусалба дин девзачунна и хаттарш хир дац, и къамелаш хир дац. Де цхьа жимма тавхьид Ӏамо дезара вай, основа ма яй, основа всех основ. Цунна цхьа а хӀума ца довзу стагана тавхьид довзуш ца хилча. Цунна жихӀад хӀун ду, важа хӀун ду, цхьа хӀума ца хаьа цунна. А тавхьид девзинчул тӀаьхьа цунна шадерг хӀума шен метте дӀахутту цунна, массо а порядке догӀу цунна, тӀекхуьу цунна кхетам буй. И вай объяснить дан гӀерташ долу хӀумаш дац, и мел чӀогӀа дийцарх дӀа ма ца лоцу цара, и царна понятие ца хилча, аса а ца лаьцна, кхечара а ца лаьцна и довзалц. Цундела эс тӀехь къахьега деза аьлла хета суна вай. Ай, вай шал мишта тхо просто хӀинца къамел де, парень вари. Проблема хьан халац ма йогӀу цу, и парвато йогӀу, цхьаккха хӀума дац, цхьаккха проблема яц, маьждигаш дайта, короче, все условия есть. Шин проблема коснуться ца дер саг вий, цун паргӀат хет дерриге. А когда в твой дом заходит, и хьан родственник, цхьа саг хьалаьцна дӀавуга, пытать вац, проблемаш халари, тогда ты и сам уже осознаёшь, и реально, и фудди, молодди. Видно, и проблема хьан бӀаьргена яц, и ца бахьанца, и он думает, что и всё прекрасно, и всё гладко, и всё шикарно, и да, шин проблема тӀекхаьчча, иштта-м халац, кхаж тайпа-м гул къамел. И саг гирий шуна, чувала дуьхьа. И дуьххьара чуваьлларг, примерно. И дуьххьара чуваьлларг, тхан, иза дуй, важа дуй, ФСБ хилли, Асланбек дӀаваьккхиний, хьаваьккхиний бохуш. Ас тахана а боху суна, цхьа доказательство хьада. Я цхьа зацепка хьая, может, айса кхидӀа ас толлар дуй, хӀума. Вай цхьанна деца уза-безамаш бийр бац, я бина а бац, иншааллахӀ. Дала шен къинхетамца вай латта мел до кху некъа тӀехь. Ну, в конечном итоге цо хӀун боху? Цхьаъ чукхоьссина а боху, утилизирован аьлла, хӀинца хьажалахь. Украине кадыровский эскар юкъе а хӀоьттина, ахчан дуьхьа, дуьне хӀун бахьанехь, вецчунна ша декъазвалар кхера а ца кхоьруш, са дӀадала вахана цигахь веллачун оправдание лохуш ву хӀара? Ас суна цхьа доказательство ца карийна хьайн, карий елахь хьая бохушехь, цигахь оправдание карош вацара, и ду доккхун. Ай, долгаш дара цунна йогӀур. Юккъе а де, ахча делла хьуна цо, дӀа а вахана. Ассаламу алейкум. Ва Ӏалайкум салам. Эла, цхьа а бехк бац церан, абсолютно ду. Хьасан, царна бехк билла хӀумма а дац ду, хьекъалан ограниченный нах бу уьш ду, цундела цхьа а кхин хьекъал дац цара, кхин ойла я ду, хӀун дийр ду царна? Не, сан дукха хьолахь сан цхьа дог эшнарг хӀун ду? Бу бехк, церан дай-наной магийна тӀом гина, ша дерг гина. Цхьа муха эр ду цунна, не то чтобы цхьа чу а ваьлла саг ву сайна цхьа олуш долу хӀума, кхидерг иза дац суна новкъа дерг дуй. Суна новкъа дерг, цхьа дог эшнарг. Просто цхьа гинийн хӀинца цу цӀахь берша, и гӀазкхи балехь, и Кремль ялехь, церан телевидени ялехь, и Кадыров валехь, цу Кадыровс, цу Делан мостагӀаша цара лелош йолу программа, и цхьа действительно цхьа глобальный хьекъале а йолуш, цхьа ушле а йолуш, цхьа действительно цхьа продуманно цара нах Ӏехабеш цхьа хӀума далахьарам. Я ещё смирился бы с этим. Но до того бездарно, тупо даже бер а кхетар долуш, даже бер а кхета дезаш. Цхьа дешёвый политика ю цу цӀерачара лелош дуй, цхьа прямо насквозь гуш, пропитана лицемерием, что это неправда. И видно ихнюю ложь даже невооружённым глазом олу-кх цунах. Оккхал бездарно, оккхал Ӏовдал болу оцу наха, е нах Ӏехабарх цецваьлла-кх со, субханаллахӀ, дуй, цунна дог эшна-кх сан дукха хьолахь дуй. ВаллахӀи, и ду доккха хӀума дац. Тхан цхьа кхетар вара со, наха цхьа инзаре къахьоьгуш, цхьа грамотный политика лелош и адам Ӏехадан. Но луш хӀума а доцуш, я хуьлуш хӀума а доцуш, я хуьлуш баркалла доцуш, я Дала хьакъ цхьа а ши сом доцуш, даже хӀара дуьне оккхал цхьа къиза дац, къизалла юкъахь шаьш боллушехь, оккхал явно даже цхьа дешёвый пропаганда йоллушехь цара ешшаг цу пропагандах хӀорш Ӏехабаларх цецволу-кх со, и ду-кх доккха хӀума. Я дистхила мегар ду шуна, иншаллахӀ. Салам Ӏалайкум. Аса хьехош цхьа вийна Кадыров вац гӀазкхиш. Йо, ала ца кхийтарс. Аса ма вийна Кадыров ца гӀазкхиш, и вац хьехош бахара, цунах лаьцна хӀума ца аьлла Рамзанца. Ассаламу Ӏалайкум. Хезий со, Хьасан? Ва Ӏалайкум салам, маршалла, брат. Салам, маршалла. Хьасан, иза хӀокху чу цхьа сахьт хьалха дара иза. Иза накъостал делла долу хаттар дацара тӀамах лаьцна. Ша вай маршонна тӀаьхьа ву бахара цо. Амма цо делла долу хаттара, вай пачхьалкх дискредитировать еш хаттар ма дуй цо деш дерг. Оцу хаттар чухьа цо еш ерг подтасовка а ю. Уггар хьалха и хаттара хьоьга деш ву иза. ТӀом бар иза хӀинца выход хетий хьуна аьлла. Айхьа ала элира цуьнга иза. Ахьа я вай ахо цхьаммо тӀом бе я тӀеман тӀе кхойкхуш дац. Цул совнаха, и хаттара цхьана меттера хьадаьлла дезаш ма дуй иза. Мичара даьлла дезаш и хаттара, иза а ду суна чӀогӀа интересный, ладаме. ХӀунда аьлча, Жовхар президент волуш хенахь Жовхаро оцу Ельцинга, оцу гӀазкхашка дӀабеш кхайкхам бара, и тӀом ца баккхийта, ша Ельцинца цхьа оцу вовшах кхаьчча, и долу вопрос решить дийр дара шаьш, цунна тӀехь тӀадам хӀотталур бара шайга, и хӀума чекхдаккхалур дара бохуш. Жовхарна а ца безна и тӀом, я Асланна а ца безна и тӀом. Я гӀазкхашка тхайн махкара арадовла, тхо паргӀат даха дитта, вай гӀазкхашна цкъа а тӀелеттина а дац, вай царна наступательно олу оцунах, тӀом гӀазкхашна бина а бац вай. ТӀаккха цундела и хаттар хӀоттар ша, и хаттар а нийса дац иза. Амма нагахь санна вай хаттар дукх, уьш чубаьхкинчул тӀаьхьа бан безий вай и тӀом, вай мохк лар бан безий вай? Вай дера безий, лар ца бича гӀоле хьо. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьаллигора цхьа пачхьалкх хи гецкъ шен мохк ларбийр боцуш. ХӀокху долу дуьнен чохь йолу бусалба а, керста а пачхьалкхе шен арми а ю, и арми а цу хӀуманна латтош а ю цара. Церан долг а, обязанность олу цунах. И шен мохк ларбар. متى موسى عليه السلام بحر أين الطريق لا Дийца, хьан дийца, ца вуш, сотин хӀара. Сам ваьллера, оцунна тӀехь, на чекхдоккхур ду-кх ас иза. И тӀом вайн тӀелеттанчул тӀехь бан безари вай иза. Вай ца бича довлари вай, бан безари бохуш, цигахь хаттар нийса ма ца хуьлу иза. Хьо ца бича вала ма ца волу, хӀунда аьлча хьоьга къарло боху, хьоьга шен низам тӀелаца боху. Вай, вай латтана тӀехь ду, вай, вай махкахь а ду тӀаккха. Вай латта ца лардича, вай ца долу. Иза хӀокху дуьнен чохь лелаш низам ду иза. Бусалба дин чохь лелаш низам дац иза. ХӀокху долу дуьнен чохь лелаш ду и низам. Цхьана бусалба дин чохь сацна низам ду бохург дац. И башна, цхьана бусалба дин чохь сацна дац иза. ХӀокху долу дуьнен тӀехь хӀора пачхьалкхехь и арми ю-кх, иза гӀуллакхана йина ю-кх цара иза, и шайн суверенитет, целостность ларъяр. Любой животный шу а ду иза, мел слабый ялахь, и хӀума шен цхьаъ тӀелеташ тоьло йоккху цо цунна. Летта-кх и цунца. Дахка бен бацахь иза. А вуьшта, эцу накъосто хьадуьйцуш долу хӀума иза нийса ду. Нагахь санна тахана ницкъ а бацахь, тахана вайн гуш ду-кх хӀинца, цхьа жима а хьекъал долу саг ву, цунах шен цхьа анализ а йина, цунах цхьа вывод йийр ю. Тахана эцу Украинехь буьйцуш болу тӀом буй, цо хӀокху тӀамах болу кхетам хийца ма хийциний цо. Хьалха болу кхетама Нохчийчохь хилла болу тӀама царний буьйцуш бара Америко, массо а пачхьалкхаш, оцунна тӀехь и бара церан сацам. И тактика войны они изучали именно эцу мангера. А хӀинца вообще кхин хьал ду, хӀинца хьуьнца цхьа гаубича царний, дуэлаш ю артиллериш царний дӀаехча, хӀинца аэроразведка яьлла, цхьа дронаш дӀа а дуьтуш. ТӀом хийцабелла, хӀинца инзаре кел-кел герз а юкъадаьлла. Шеко яц, тӀом лоьхуш вай, цӀа тӀом лехна бац, тӀом вайн хьакховдабина тӀаккха вай пачхьалкх ларйина вай. Тахана, нагахь санна, цхьана дипломати царний дӀа а дирзина, гӀаьска арабевлча, суна ца хаьа цхьа коьртана дика хир вац саг, и тӀом лоьхуш, и хало лоьхуш цо елахь, и хало а, тӀом а цхьаммо лоьху ма ца лоьху, и хӀоранна лаьа шен маьрша вагӀа а лаьа, цхьаьний чевнаш а ца еза, цхьаьний халонаш а ца еза, шелвала а ца лаьа, мацвала а ца лаьа. Амма и тӀом, и война бохуш долу хӀума иза, и дипломати цхьана в тупик ма еанехь хуьлуш, крайний мера ма ю иза. Нагахь санна дипломати дӀайоьдуш яцахь. Цундела вай цӀа тӀом лехна а бац, и тӀом лоьхуш а бац вай. Вай нагахь санна и гӀаьска вай Ӏададитан арабевлча, вай царна кхин Ӏиттарш йийр яцара, цара вай Ӏаддичхьана. Абу ИбрахӀим, цхьа хаттар дийр дара ас, эцо, кхин агӀо лаха еза вай, тӀом ца беш, независимость езаш ву ша бахара цо, юха тӀаккха цхьа кхин агӀо лаха еза вай алара цо, Хьасанца, и хӀун агӀо ю хьан юьйцург дӀа аса аьлча, чохь дийца ца лаьа шена, элира цо. ТӀаккха вай 400 лет, и кхин агӀо вайн карийна ца хилча, и мирным путём и независимость яккха хӀинца карор ю аьлла хетий хьуна? Иштта хаттар дийр дара ас. Карор яц. Суна хьуна бакъдерг дийцахь, хьоьга оцу хаттаран сан дала жоп дац. Амма 400 лет назад ца карийча, хӀинца карийр яц ала, цунна тӀаьхьа а хьуна цхьа сацам а бина, хӀан-хӀа, цу хенахь ца хилахь, хӀинца а хир дац ала, суна ца хаьа, наха а хийцалуш бу, может, хьанна хаьа, цига Оьрсийчохь политика, Ӏедал хийцадала там бу. Вайна юкъахь а цхьа грамотный политикаш кхин а чӀогӀа дийца хууш, лела хууш нах, бахка тарло, дуьненан юкъера хӀума а хийцадала тарло. Это зависит от многих обстоятельств. Это уже геополитика, политика, что внутренняя российская политика, международная. Цундела цигахь возможность ю вообще, допускаю я такую возможность, но хӀинца ярдича и иштта дӀадоьрзур дара аьлла суна хууш делахь, и массо топан дӀадерзийна хир ма дарий. Проблема ю гӀан, Россия любой цхьа оппозиционер ву бохуш вац, Навальный хилийла, Яшин хилийла. А дӀахаьттича цуьнга дац, нийса цхьа региона, нийса цхьа республика дӀакъасталуш ца гӀуллакх, иза империалистический взглядаш гӀуллакх цуьнан дац. Россия цхьа, данный момент цхьа адекватный политик вац. Иштта ахь бохучух кхета со, нийса ду иза, да, любой момент хийцадала йиш йолуш ду хьал, например, и Байденан власти ма веанехь, раз аьлла цо Афганистане шен эскар ара а даьккхина, хийца ма делира церан хьал. Иштта любой момент хила йиш йолуш хӀума ду иза. Аса-м и хаттар цхьа иштта, и вукху къамел динчунна, кхечунна цхьа иштта цхьа пайде хир дара аьлла динера аса и хаттар. ХӀинца до Ӏумар Мухтар олуш хилий цунах? Ӏумар Мухтар. Ала декъалойла со гал ца ваьллехь. Эца француз. Тахана вийна кхин. Итальянец. А, итальянец, то есть. Итальянец. Итальянец. А, итальянец. Муссолини бохуш, Делан мостагӀчо. Тахана иза цара хьалаоьллинера цара иза, оцу Муссолинис тахана. И Муссолини Дала цул тӀаьхьа муха гӀо ларделла, и когаш Ӏункарнехь хьалаоьллина, шечара хьалаоьллина, шен хӀусамнаница тахана хӀаллакьхилар иза дуй. Тахана хӀусамий ца лер ахь тхуна дуьхьал тӀом бар аьлча, аьлла боху, цу окруженехь долуш, герз а, эскар шадерг тхан дуккха а долуш. Делахь, шегахь АллахӀера приказ дара кхидӀа дерг, шена интересный дацара аьлла цо дуй. Тахана хьайга далуш дерг царна дуьхьал де, толам хьайна хьабаллалц Дала аьлла дуй. ХӀунда аьлча, просто оцу цхьана брато ма-аллара, действительно, и тавхьид дуй, и единобожие олу-кх цунах. И тавхьид, единобожие, и ла илаха иллаллахӀ боху, и просто АллахӀ воцург кхин Дела вац бохуш долу, цхьа буквальном смысле перевод йоцуш, цу дешнаш кӀел дохуш, ша мел долу хӀума ду-кх и бусалбанех, нийса мел долу дахар, доккха маьӀна ду-кх цу хӀуман, цу дешнашан. ТӀаккха и дойуш ца хилча, действительно, дукха хӀумах ца кхетах адам дац. Тахана в любом случае бусалба саг цхьа хӀумах кхета веза. Вайна хаа деза. ХӀоранге АллахӀ Дала ахь хӀун дира аьлла хоттур ду. Сайга далуш дерг дира ас аьлча, ваьлла ву хьо. Хьан ницкъ ца кхочург, ахь пачхьалкхаш хӀунда дӀа ца хӀиттира? Ахь халифат хӀунда дӀа ца хӀоттира? Ахь дуьне хьан хӀунда ца дехкара аьлла, Дала цхьанна метте вайга жоп доьхур ду аьлла дац. Тахана АллахӀ Дала хьайга далуш дерг де аьлла хӀоранге. Вайга далуш дерг а ца до вай. ТӀаккха дукхачу меттехь вай далуш дерг даже вай ца дина вушехь, Дала къинхетам бина, ялсамане буьгур болуш а бу вай, иншааллахӀ. ТӀаккха вайга ца далуш дерг хӀунда ца дира аьлла, Дала жоп доьхур мича ду вайга? Цундела хӀораммо шега далуш дерг дича, дӀадаьлла ма дуй иза. Тахана в любом случае уггар боккха толам вайна хӀун бу, и Дела реза а волуш, и Дела реза волу некъан тӀехь вай далар нислахь. И ма буй вай уггар боккха толам, тахана ялсамане дахар. Каш Ӏазапах, жоьжахати Ӏазапах, къематдийнахь хир йолу халонах вай хьалхадовлар. И ма буй вайна уггар боккха толам. Бусалба саг ийша ван а вац. Или же и тур тухуш керста сагана дуьхьал волахь, или тур тоьхна шен керста саг а ийшавина, толам боккхур бу цо. Цу некъа тӀехь дӀакхелхахь, ялсамане вахана, лекхара даржехь, Дала шен йисте дӀа а вигна, толам боккхур бу цо. Дала царах дойла вай. Цундела и цхьа эшам бохуш долу хӀума Дала бусалба сагана хуьлуьйтуш дац. ХӀораммо шега далуш дерг дичахь, шайна тӀехь нислуш, тахана кхин хӀумма а дац, кхин хӀумма а дац, просто элементарно, элементарно цу цӀера Делан мостагӀий хьажалахь, церан тӀом бан а ца безара вайна, я хӀинца а, я хӀумма а дан а ца дезара, я даже гӀазкхиш хьа а баьхкина, цаьрга хӀумма а эр дацара. Просто таппаьлла шайн багош дӀа а къевлина, оцу меттиге неӀарга царна буьйсанна, сарахь, дийнахь, муджахӀид цхьаъ веача, шен геллуш ерг цунна дӀа а елчахь, Тохарехь и толам баьккхина хир бара-кх вай, Делан пурбанца. Хотя бы цаьрца тӀом беш берш, тӀом бан битан балара аша, цу юкъе а ца гӀерташ, цу керста нахана мотт а ца тухуш. И тӀом бина цу оьрсийн нахах или уьш эшабан царах лата а летта, вала кийча тахана са дӀадала арабовлаш хотя бы битан балара аша, мотт а ца боьттуш. Бала. ДӀакхалха цу некъа тӀехь, субханаллахӀ. Иштта хала хӀума ду и кхета. Леш берш, бовча берш зударий хӀума чохь бевта. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Хьасан, хаттар дара сан, Далла мегар дарий? Ду. Иншаллах. ХӀинца аша олуш хуьлу хӀинца, ахьа, Белаки, Исламас, например, иштта гӀо долуш дерг гӀо де. Например, иштта юьртахь Ӏаш волу Нохчийчоьнчохь, хӀун гӀо дар хир дара, например, ахчаца доцург? АллахӀе доӀа деш. АллахӀе доӀа де уггар хьалха хӀора дийнахь. ШолгӀа хьайн дин Ӏамаде, хьайн дин, ийман чӀагӀде, Ӏедал балха а ма гӀо. Тахана, данный момент и дан деза хӀораммо, шайн дин Ӏамадеш. Примерно цхьа информаци хӀума хуьлахь важный бусалба нахана хьайга безопасно и дӀакхачалахь, дӀакхачае, кхин де. Хьайга далуш дерг дича. Ассаламу Ӏалайкум. Салам маршалла ду Казахстане. Ва Ӏалайкум салам, АллахӀа салам маршалла ду Казахстане, да. Хезий со кху чу, я интернет галаьлла сан вообще, я тишина ю кху чохь? Хезий? Хезаш ву. Ассаламу Ӏалайкум. Хезаш ву. Ва Ӏалайкум салам. Хьасан-хьажа. АлхьамдулиллахӀ. Дика хӀун Дела. Хьасан, Сулайман Абу Дауд валар ву элира-кх ахь хьаста, цхьана элира ма чукх сан цхьа пост тӀехь. Кеста хир нагахь. ИншааллахӀ, нагахь кху чу вер ву аьлла хеташ ма сан, Дала мукъ лахь. Я шен канал запустить дина. По-любому доступно хир ву-кх вайна кеста, иншааллахӀ. Ва дукха сатийсина ма ду, цхьа кастекский дӀасацаьрца суьйлиш, Абу Умар Сацитленский санна иштта цхьа шен канал йолуш хӀума даларе, хӀинца пайда бийр бара цо, къоман. ИншааллахӀ. Кеста. Сайгара къамелаш дан ца лаьа суна. Суна хетам хета. Кеста. Бахьанаш со лелор ду аьлла, Дала мукъ лахь. ИншааллахӀ. Иштта хӀума ду-кх. Хьасан, YouTube чу эфир йе сих-сиха, Дала мукъ лахь. Нохчийн махко кху чохь вуй? Ас хьан микрофон хьалам латийнера хьуна. Кхайкхира? Хьоьга ца кхайкхира ас, цхьа орсиг микрофон латий бохуш. Микрофон хьалатийнера ас. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вистхила мегар дуй вочу? Ва Ӏалайкум ассалам. Вистхила воцчу момент яьлча иза. Делан мостагӀашка вистхир вара со дан. ДегӀий дийцар дацара ас. Вистхила. Делахь, ца кхеташ-м дер яц. Ца кхеташ-м дер яцара шу шайн положение оправдать дан гӀерташ, шаьш ца кхета моттийта гӀерташ, аша ца лелош хӀума яц хӀокхахь. Шаьш цхьа чӀогӀа балха а дахана дона, шаьш цигахь цхьа къаьда нах ларбеш, халкъ лардеш, вай халкъ ду бохуш, къамелаш ма йо аша. Вай аша эца, я бомбить бинчеран, эца лётчикаш, я нах хьийзинчеран, я гӀазкхий цхьаъ дона, аша хьалаьцна, я судить вина, я вийна, я казнить вина, я цхьа жоп деана, цхьа хӀума дийцийша аша, эца гӀазкхаш дуьхьал кхоьссина цхьа тӀулг бийцийша, субханаллахӀ, аша ма чӀогӀа дона, шу цхьа циркера клоунаш санна дона, нах белош, гонда дехьа а, сехьа а. Ма доккха хӀума ду хӀара дан дона. Шаьш Делан мостагӀий ю аьлча дона. Шаьш и Делан мостагӀий хилар гуш дац шуна, и шаьш аьллачарна, шаьш юй хоуьйтучарна дона. Шаьш хӀун эр ду ца хууш, меттах йойла хьийза шу. Делан дуьхьа шу хан дона. Герга ма яхана, шуна яханий шайна а ма, цундела активизироваться ма дина, аша массо а агӀора. Украине кхаччалц ца яхаш шайн цӀахь дона, порядок е, шайн чохь дона, хьал нисдан. Доккха хӀума ду хӀара дан. АллахӀа сийсаз динера шу. Ма ирча хир ю шу чаккхе, субханаллахӀ. Ма самукъа долу хӀора дийнахь. Шу дӀаяхана аьлчий самукъа долу. Шу просто хӀара тӀаьхьаллера хан хастам беш АллахӀан сужудехь йоккха хан ю кхара. До того АллахӀ Дала совгӀатана луш ду-кх шу хьал дуй, тхуна хьагайтар дуй шу. И цхьа а топ ца кхуьуш, дӀахьежош ма ду шу. АллахӀ Дала цӀанйойла шух, тхан мохк цӀанбойла шух, тхан мохк цӀанбойла шух, шу нохчий ю алам шу хьакъ долуш хӀума шаьций шу, дог эцна, валлал доккха хӀума ду-кх шу хьал гуш хилча, до того дегӀан, клоунаш шаьш ма яра йолу. Вай, хӀай, ма доккха хӀума ду хӀара, да, ма. Шу дай-наной просто цецволу-кх со дуьхьал, шу, доккха хӀума ду хӀара, да, ла хьавла ва ла къуввата илла. И тӀе эмоци ца хилча, дийца а лур дац уьш. Дала хӀаллакьхуьлда, сихонца чаккхе дӀайогӀийла шу тхан махкара. Я АллахӀ, ма сийсаз яккхий шу, шу. Амин. Амин. Амин, амин, амин. Амин, я АллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум салам. Ва Ӏалайкум салам. Доккха цаьмшина хӀун дай, шайца дӀа а вахана, миска вара и бан, эциге дакъазваьлла жоьжахати вахана стаг гуш вац хӀокхарна цуьнан чукхоьссина Хьасанас, утилизирован аьлла, и дош гуш. ХӀокхунца мостагӀалла лаца гӀерта. Вай дакъаза ма ваьлла и, ахча бахьанехь ваха а вахана, шен са дӀаделла цо. Делан дуьхьа-м ца делла цо, и керстан гӀазкхаш дуьхьа летта а ца делла, украинцаш дуьхьала а летта, ахча бахьанехь шен са дӀа а делла, дакъаза а ваьлла. И дакъаза ваьлла жоьжахати вахана шайн стаг гуш вац хӀокхарна. Цхьа миска ма вара и нохча махко. Вара, и АллахӀ ву шуна рицкъ луш верг, дуй. Эциге ца вахча, шаьш мацалла лийр ду моьттуш, мацалла дала шу Дела. ВаллахӀи, и ма яхь ду. ТӀаккха кхо Хьасане ду, ахь и аьллийрий, ахь чу кхоьссинийрий волий, хьан чу бовлу? Хьан дуьтийша, Хьасан ву-кх аша хьийза а вина кхузахь Ӏаш. Сан нохчийн къоман маршо йоккху. ВаллахӀи, дац нохчийн къам охьа а тахьийна Ӏаш ду шу. Дала охьатаӀадойла шу. Хьалха вистхилчо ма-аллара, дика дӀацӀанъеш ю Нохчийчоь. Шу иштта на убой дӀахьежор ю шуна. Цхьаъ дийна цӀа ма войла шу, шайн лаамца цига мел ваханарг. О, и доӀа дийр ду шуна даимна. Эцца, хӀора цунах. Цунах дийшар-кх ас иза. Сурт тӀехь дийшар ас иза цунах. Хьалха и Ӏаьржанаш бац Африкера цигара. Уьш Америкасара хьа а бахка бой, американцаш бацош хилла-кх уьш, лайнаш бой, шайн огород тӀехь, плантацеш тӀехь. ТӀаккха уьш дуккха а хуьлуш хилла, 100, 200 саг болх беш, тӀаккха и кхо-виъ стаг. Шайн хозяин хуьлийла, кхин хуьлийла уьш, шаьш хьийзош болу. Уьш вен а вина, бовча хӀунда ца хилла уьш, хаьий шуна аьлла, юха объяснять деш яздина дара-кх цигахь. Цара цу Ӏаьржачарна юкъера, цу африканчарна юкъера шайх берш буй, уьш надзирательш хӀиттош хилла боху царна. Уьш контролировать бан, наказать бан. Окху американчал къизо хуьлуш хилла боху царна шайна юкъера шайна тӀаьхьахӀиттина болу надзирательш бац. Уьш доккха хӀума ду-кх иза, догара, цхьана махкара хьабаьхкина. Кхидолуш а дац, тахана хӀинца маленький пример ю-кх иза тахана вай цӀахь дӀадуьйцуш долу хьолан. Тахана иштта хьа а баьхкина, вай гӀарчӀ тахана тӀамаца, ницкъаца, харцонца, боьхаллаца тахана вай хьа а лаьцна нуьцкъара, вайна юкъера берш юха вайна тӀехь надзирательш хӀиттина, оцу оьрсашал къизох надзирательш бу-кх тахана вайна тӀехь. Вайнарш. Доккха хӀума дац иза, субханаллахӀ. ТӀаккха кхин эхь ца хеташ, кху чу а бовлий, хӀара дуй, важа дуй, и ма ца элари, хӀара ма элари бохуш. Жима хӀума дац. Тхо кхин цхьа дош ала луур дара суна, шиъ хила мега уьш. Тхо цӀахь дайа, шу доьдний, хьан цӀа дуьйлий, тӀом бе бохучаьрца. Делахь шу цӀахь ма дац. Шу цӀа, шу цӀе, шу зударий, шу доьзал керстанех карахь ма бу. Кристонош кӀелахь ма ду шу, крестоносительш ма ду шу. Шу, иза, масала, Гуьмсера дивизи ю, Гуьмсе цхьа дивизи ю шуна. Маситта эзар салти волуш. Ханкалахь шолгӀаниг ю шуна, Наурехь кхоалгӀаниг ю шуна. До Итум-Кхалахь йолгӀаниг ю шуна. И дивизиш бахьана долуш, и дивизи пурбанца, Делан пурбанца доцург дац, делахь, и дивизи тӀехӀоьттина смотр йолуш, ма шайн юй хууш. СубханаллахӀ. Мел дукха смешной хӀума ду иза дуьхьал. Ойла ечу дац. Шу цӀахь яха, я цхьа йича хӀума, дахча хӀума йина, я йийр йолуш, валлахӀи, хӀумаш ма яц шу. Шун лартӀахь мотт бийца а ма ца хаьа, гӀазкхийниг ма бийцахьара аша. Шун нохчийниг бийца а ма ца хаьа, юкъаметтиг ши дош дӀадаьлча, кхоалгӀа боьха дош ца олуш, нохчийн цӀена мотт бийца а ма ца хаьа шуна. Шу хӀума йийр йолуш хӀумаш ма яц шу, ца хилча, шу маре гӀур ма яцара. Шу керстанахана кӀел юьйшур ма яцара, шу цхьа хӀума дан боьрша шу елахьара. Шу ца дан боьрша а ца хила, хӀума дан боьрша а ца хила иза керстанахана. Цаьрга маре а яхана, шайнаш кӀезиг болун дела, шайнаш эшна болун дела, шайчаьргахь герз доцун дела, шу шайцарна дуьхьал майралла къийса арайолу, шайнаш-м бохуш хилча, нийса дацара, Делан мостагӀий, шаьш ма ю дуьхьал. Ва хьан юьйлу, на нейтральный хьан юьйлу, чу-чу тухуш гойту шу дуьхьал, дӀатухуш гойту шуна, схьатухуш гойту шуна. Шу я ма яц, цхьа хьан яхча ю ала а ма ца яхьа шу. Я ала ма ца яхьа шу, иза масала кхуза Турция хьаоьцур вай, Делан Къуръанора, Стамбулчохь шу тӀаьхьарчу хенахь хьан мел яьккхинарш? Шу гур яц, шу йовзар яц моьтту шу ялахь шуна. Шу под присмотр ю шуна. Даже шу ца гуш йишча а Ӏедало, хӀун метта чохь адрес хьадуьйцуш ду шуна, хӀокхахь Ӏаш бу шуна, хӀокхахь Ӏаш бу шуна бохуш. Да и ма хӀу олу цунах, и мобилизация яра и йолийчарна шу хьаехкинарш. Шу кхузахь ю шуна адрес чий, шу мичахь хӀу югар, шу под присмотром ю шуна. Хьал дош ара а долий, ша бош волчос. СубханаллахӀ. Хьан дика связь ма яц суна Турция Ӏедалица. Цхьана хӀуманна тӀехь нийса вацара хьо, сан ваша. Крестонош бу элира ахь. Валлахи, цхьа а крест ма яц, и аьчканиг йоцург царна луш йолу. Цхьа а керста дин ма дац цаьрца, я бусалба дин ма дац, Делан мостагӀий ю-кх. Иблис эскар ду-кх. Дуй, да, по существу дуьйцу вай къамел. Кхин хӀун по существу хила деза? Делан мостагӀий, Делан мостагӀий. Ладно, я ничего не буду говорить лучше. Промолчу. Кхел йойла царна оцу муртадчун. Делан мостагӀий аьлча нийса хуьлу те? АллахӀ дин мостагӀий бац уьш. АллахӀан. Вай дин мостагӀий хилча, АллахӀ мостагӀий бац уьш? Ну, АллахӀ сан хӀух аьлла хьакъ дӀайогӀур ма яц, цуьнан дуьхьал йолу хӀумаш ма яц, цхьа а вай. АллахӀ даийтина долу дин мостагӀий цунна сайга хаьттича. ИншаАллахӀ, мостагӀий ву алара, иншаАллахӀ, проблема яц, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь дукха хьехадеш ду и хӀума. Шен мостагӀий, АбдуллахӀ, шен марша вогӀийла, хьо ма хилла кху чохь. Дела реза хуьлда, маршалла хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум салам. Цхьа жимма насихьат дехьа тхуна. ВаллахӀи, Хьасан, ойла еш, Ӏаш вара со тӀера, оьший теша, ца оьший теша, тӀаккха ладогӀа хьашт хир юй теша, яций теша бохуш, тӀаккха дӀа тӀетаӀийра аса, дац хьалатира аса. Чохь хеттарш дарах, делахь, хӀун дан деза теша, вай хӀун дан деза теша, хӀун деза теша, еза теша, кху динан муьлхха хӀуманца гӀоьнчий хир дара теша вай аьлла, хеттарш дара луш. ТӀаккха цу хӀуманна жоп, алхьамдулиллахӀ, жоп хала дац цунна, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жима а, доккха а, оцу хьозано стигалахь тухуш долуш долу и тӀам а тӀехь дийцина волу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа мел дерг а билгалдина цо вайна, шен леларца, шен дешнашца. ТӀаккха имам Маликс, рахьимахуллахӀ, цо чӀогӀа цхьа хаза дешнаш ду цунна: «لا يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها», аьлла. ХӀара дина тӀаьххьара кху динехь дерш дуй, хӀинца масала хӀокху тӀаьххьара хен чохь вай ду-кх АллахӀ Дала хӀара дин кара а делла дӀахӀиттийна. Вайна кху динана, кху дуьненна вайна АллахӀ Дала гӀолехь дийр ма дац, вай хьал толадийр ма дац, и дуьххьара хилла берш буй вай динехь, уьш толийна болуш долчу хӀумано бен толийр долуш дац вайна. ТӀаккха Ӏеламнаха цу дешнашна маьӀна доккхуш муха олу? Цара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йистехь хиллачара, я ша Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха хӀуманца толийна ду хӀара дин. Цо и дина тавхьид дӀадаржадарца, бакъдерг дӀааларца, харцдерг билгалдарца, Делан некъа тӀехь джихӀад дарца, и диъ хӀума шегахь вовшахтоьхна, цу диъ хӀуманца дӀавахана ву иза. Кхин цул совнах даьккхина вай тахана дан дезаш хӀума дуй теша аьлча, алхьамдулиллахӀ, вай кхин цунах совнах дан дезаш хӀума дац. Вай тахана цхьа керла хӀума кхолла а кхоьллина, цхьа керла хӀуманца цхьа довзий, хаий, хьажий, алхьамдулиллахӀ, хьашт яц вай. ХӀунда аьлча и шадерг билгалдина ду вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен леларца, шен дайсташца гина ду вайна цуьнгара. Цундела бехк хьенан бу аьлча, валлахӀи, бехк хӀоранний ма бу. ХӀоранний бехк бу кху хӀуманна тӀехь къахьоьгуш воцчун. ХӀоранний бехк бу шен дегӀа тӀехь къахьоьгуш воцчун. АллахӀ Дала вай хий ца делла, вай дин тӀехь къахьоьгуш делахьара, вай хьал хуьйцур дара. АллахӀа вайн хьакъ вега тӀехӀоттийр вара вайн. АллахӀа вайн хьакъ долчу агӀор вайн латтанаш хьалур дара. Вайна пачхьалкх хьалур яра вайна, тӀаккха вай шарӀа хьалур долуш дара вайн АллахӀ Дала вай кху динах тасаделлахьара. Амма хӀоранний шен хьал дика девза уггар хьалха, тӀаккха шен йистерчун хьал дика девза. Цундела делахь, оцу Делан мостагӀаша деш дерг ма шога ду-кх, ма къиза ду-кх бохуш, хьо хаттар луш валахьа, хьо цу хӀуманах цецволуш валахь, хоийла ду-кх хӀоранний ша вуй и хӀуманна гӀоьнча хуьлуш верг. Вацахь хьо тахана хьайн леларца, хьайн действешца, ахь бохуш болу когца хьо царна гӀо деш вацахьа, делахь, валлахӀи, ахь ца бохуш болу когца хьо цу хӀуманна гӀо деш ма ву, хӀунда аьлча цхьа хӀума ца сацадаро и хӀума даран тӀевуьгуш ву цо. Хьо и сацош вацахьа, и хӀума дӀадахаран хьо гӀо деш хуьлуш ву. Цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله». ХӀокху дуьнен тӀе хьакхоьллина долчарах уггаре гӀолехь долу уммат дара-кх шу. ХӀун хьахийна АллахӀ Дала? Цхьа къамел дар ца хьахийна Цо, я хаза дегнаш дар шу ца хьахийна Цо, тӀаккха дика ойланаш яр шу аьлла ца хьахийна Цо, «تأمرون بالمعروف», диканиг де аларца амар дора аша, «وتنهون عن المنكر», хьарам дерг ма де аларца амар дора аша, «وتؤمنون بالله», АллахӀаца, Ӏазза ва жалла, дилла ма-дезара ийман диллина дара шу. Ийман диллар бохучун юккъе вайна хӀун доьду хаа ма хаьа, шортта хӀума ма дай цу юккъе доьдуш. Цу юккъе доьду хьуна АллахӀ Дала хьоьга къахьега аьлча, ахь къахьегар, Цу юккъе доьду хьуна АллахӀ Дала хьоьга де аьлла мел долуш долу хӀума ахь чекхдаккхар. ТӀаккха деккъа ийман диллина со бусалба ву аьлла хьо охьахаар царна кхачам хуьлуш бац хӀуманна. Амма хӀораммо шена тӀехь къахьега дезаш дара-кх. ХӀораммо кху уммана пайде хила гӀертача къахьега дезаш дара-кх. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь: «خيركم أنفعكم للناس», аьлла цо, шун юккъахь уггаре гӀолехь верг ву шуна нахана алсам пайдехь верг. Нахана алсам пайдехь верг, иза ву вайна юккъахь уггар гӀолехь верг. ТӀаккха, делахь, АллахӀна хастам бу-кх вай, сагӀина цхьа ваша дийцира. Путино, оцу Делан мостагӀчо, и жӀаьлой, оцу чохь и паччахьалле дӀахӀоттийначул тӀаьхьа, цу дуьххьара хьайиллина йолуш йолу киншка, и Суворовн киншка ю бахара цо, цо муха кераберзийнера нохчийн хьош, цо оцу Кавказера хьал муха хийцина хьош. Цо мел лелийнарг, иштта ког буй, цо мел баьккхина ког баккха а боккхуш, иштта Нохчийчохь нах бекъа баьккхина хӀума дина бахара цо. Оцу меттехь ойла йи-кх аса, делахь, субхьаналлахӀ. ХӀинца цо и киншка хьайиллина, цунна шена ша дӀаваха везаш волу некъ а цу стагана карийна. ТӀаккха вай тахана лаха безаш болу некъ хӀун бу теша аьлча, аса хӀун киншка еша еза теша аьлча, сират еша еза теша аса, я цхьа кхин жайна хьажа веза теша со, историк хьажа веза теша со аьлла, иштта цхьа хӀума оцу хӀуманна ойла волавелча, делахь, уггар гӀолехь дерг аса карийна Къуръан дара-кх. Оцу Къуръано бохург оцу керста нахана хьокъехь вай дӀахӀоттийнехьара, оцу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьагайтинарг, иза а вай царна дуьхьал дӀахӀиттош делахьара, вай хьал хуьйцур дара, АллахӀ Дала вайн беркат дийр дара, АллахӀ Дала вай чӀагӀ дийр дара, АллахӀ Дала вайн толам лур бара. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь бохуш ду иза: «وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم كما استخلف الذين من قبلهم، كما استخلف الذين قبلهم». ТӀаккха АллахӀ Дала боху, ша чӀагӀо йинера шуна. ХӀокху дуьненан тӀехь хӀара дуьне ша дӀалур ма ду, кху дуьненан тӀехь ницкъ дӀалур ма бу ийман диллина болчу нахана. ТӀаккха АллахӀ Дала цу нехан сифаташ билгалдеш, шеца ийман дуьллуш бара уьш, шеца ширк деш бацара уьш. ТӀаккха вай АллахӀца ийман диллина, вай АллахӀца ширк деш мел дац, вай хьарам хӀуманна тӀекхийдаш мел дац, вай кху динан некъа тӀехь къахьоьгуш мел ду, АллахӀ Дала вайн толам хьалур бара. Амма хӀоранна хаьа ша мел къахьоьгуш ву, хӀоранна хаьа ша мел кху динан гӀо деш ву, хӀоранна вуно дика хаьа шен АллахӀний шена юккъехь долуш ду хӀума. ТӀаккха кхин хӀума дацахь, делахь, со хӀун деш ву теша, сайн дегӀан я кху умматан со хӀун деш ву теша хьо хаа лууш валахьа, хӀокху тӀаьххьара кхаа баттахь кхин генам гӀур дац, цу тӀаьххьара кхаа баттахь тахӀажжудан хьо массаза хьалагӀаьттина хьожийла хьо, охьахиъна даггара кху умматан доӀа айхьа маца дина хьожийла хьо. ТӀаккха оцу хьайн даг чу хьажа ма хьаьжна хуур ду хьо, хьо кху динан хӀун деш ву, хьо кху динан мел сагатдеш ву, хьо боккъала сагатдеш ву теша, я и шадерг дешнаш тӀехь ду теша хьан. ТӀаккха жоп хир дара вайн цу хӀуманах, цу хӀуман. Иштта ду-кх вайна хетарг, иштта ду-кх вайна гуш дерг. Реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Абдулла, АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ ший доьху дойла. Амин. Цхьа кӀант ву, Абдулла, цхьа кӀант, АллахӀ дуьхьа дукха веза хьо. Дала хан яхъе, Дела. Амин, я АллахӀ. Вежарий, и аят дешарехь гӀалат велира со. ТӀаккха АллахӀ Дала: «وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض». АллахӀ Дала чӀагӀо йира шун юкъара ийман диллина, цу ийманал тӀехь дика Ӏамал йина болчу нахана, «ليستخلفنهم في الأرض», цо хӀокху дуьненан латтанаш тӀехь дӀахӀиттийр ма бу уьш эланаш бина. «كما استخلف الذين من قبلهم», царел хьалха хилла ша хӀиттабаре терра. «وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم». АллахӀ Дала кху дуьненан тӀехь уьш реза болу дин, то есть ислам дӀахӀоттойтур ду цо цаьрга. «وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا». Цаьрга кхерам беанчул тӀаьхьа и кхерам дӀа а баьккхина, цунна меттана АллахӀ Дала кхерамазалла лур ю царна, паргӀато лур ю царна. ТӀаккха АллахӀ Дала сифаташ тӀера билгалдеш: «يعبدونني لا يشركون بي شيئا». Шена Ӏибадат деш бу уьш, шена муьтӀахь хуьлуш бу уьш, «لا يشركون بي شيئا», шеца ширкаш деш бац уьш. ХӀокху вай къоманна, я кху бусалба нахана, кху хӀокху дуьнен тӀехь вай умматан вай толам безаш далахь, И дӀахӀотто деш, и диъ хӀума ду-кх вай: ийман диллина, дика Ӏамал йина, АллахӀан Ӏибадат деш, цо мел де аьлла долуш долчу хӀуманна тӀехь. АллахӀана вай Ӏеса ца хилчхьана, иншааллахӀ, вайн некъаш карийр ду. ХӀинца хьо цхьа хӀума деш ву, хьо цхьа хӀума хьо дагӀаьтташ валахь, Дела, АллахӀо бохий теша соьца, я АллахӀ Дала кхиниг де боху теша соьца, ахь харжам бина, хьо цу хӀуманна тӀаьхьаваьшчхьана, иншааллахӀ, карийр ду-кх хьо, хьо хӀун дан дезаш ву, хьо муьлхха хӀуманца хьо динан дакъа лаца дезаш а ву. ТӀаккха иштта цхьа доцца и цӀа долу хьал дацара кху чохь, Дела, бехказло юй, яц и бохуш, и цхьа сих-сих и нах чу а буьллуш, цхьа хӀумаш дийца буьйлу уьш, цхьа воккха миска ма вари, пекъар ма вари, кхин ма дари бохуш. Жимачу берана, хӀинца, со хӀинца хенан цхьа хьалаваьлла вац, воккха вац, со делахь а цхьа дуккха хан йоцуш, сайн хилла йолуш йолу ойланашна ойла волавелча, ламаз деш вочу хенахь а тӀехь боху вай кегий долчу хенахь, хӀара дин бохуш долу хӀума чӀогӀа деза лаьрра-кх хӀораммо, хӀара дин бохуш долу хӀума АллахӀ Дала фитратан адаман чу диллина ду иза, и дин дезар, оцу динан сагаттар, делахь со цхьа нийса деш ма вац, АллахӀа суна цхьа ала ма аьлла, цхьа де ма аьлла соьца, цхьана хӀуманах хьарам цхьа долчух ларло ма аьлла соьца аьлла, хӀоранна хаьа-кх шена чу, шена тӀе цхьа хӀума АллахӀа диллина дуй. ТӀаккха оцу метте шаьш дӀабоьлхучу хенахь, валлахӀи, биллахӀи, цу нахана хаа ма хаьа, шаьш дин чохь хӀун ду хьовса дезаш дуй. Шайна АллахӀо магош дуй, иза дац я дац, уьш хьовса дезаш буй, я оцу нахана вуно дика хууш ду. Амма цу наха дуьне харжи, дуьне а хоржи, и цхьа и даьхни а хоржи, цхьа ахча а хоржи, оцу шайтӀанан некъа тӀе а бовлий, нах дӀабоьлхуш бу цига. Царна лаахьара, боккъала уьш АллахӀ везаш балахьара, боккъала уьш АллахӀа царна ийман диллина балахьара, цара шайн лохар дара АллахӀ Дала шайга хӀун боху. Амма и нах динах дӀабирзинера аьлла, 70 шаре, 40 шаре хьалакхаьчна волуш волу стагана а бехказло ялахь, хӀара дин ца Ӏамадинера цо аьлла. ТӀаккха ма керстанана хир ю иза бехказло, муьлхха волчу керстагана хир ю иза, хӀунда аьлча цара ца Ӏамадаре терра хӀара нах а бу и дин ца Ӏамош хьабаьхкина. Ткъа уьш хӀаллакьхилар тӀехь дӀабевлла аьлла, царна бехказло ялахь, бусалба нахана юкъахь кхиъна воцуш волуш гӀазкхи керстачун тӀех сов хьакъ ма ду и шена и бехказло хила. ВаллахӀи, биллахӀи, яц, АллахӀ Дала дӀаяьккхина цу нахана и бехказло. АллахӀ Дала дӀаяьккхина цу нахана и бехказло, уьш кху дуьнен чу бахкийтале хьалха. Къуръан чохь ша и хьаха ма дарра. Ша Адаман чуьра и синош ара а даьхна, АллахӀ Дала тоьшалла дайтира цара, соьца ийман диллиний аша, суна муьтӀахь хилар царна ийман диллиний аша аьлла. Цара къалу шахӀидна, ийман диллина хьуна оха. ХӀай тхан Дела, оха цу хӀуманна царна тоьшалла до хьуна аьлча, АллахӀ Дала оцу меттехь аьлла-кх цара, къематдийнахь аша шайга эр доцуча, и хӀума тхуна ца девзара, и хӀума тхуна девзаш дацара, тхо и хууш дацара, ца алийта АллахӀ Дала кху дуьнен чу кхоллале вай, вайга тоьшалла дайтина шеца царна. Цундела оцу нахана вуно дика хаьа шуна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, царна хууш а ма ду иза, цара шайн маттехула шайна и ца хаьа цара бахахь, церан дегнаш чохь царна хууш ду. Амма шена дезачо хӀара дин хоржу, шена хӀара дин ца дезачо, дӀа а воьдий, Путинан некъ хоржу цо. Дала Къуръан чохь, «Ва ман аӀрада Ӏан зикри, фа инна лаху маӀишатан данка», аьлла-кх, ша хьахаварах дӀавирзинчунна ша хӀара дахар гатдийр ду цунна. Цундела, алхьамдулиллахӀ, оцу нехан дахар а гатделла ду шуна, оцу нехан эхарт а кхин а готта хир ду шуна. ВалхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала бусалба нахана совгӀат дина оцу хӀуманах дуьненахь паргӀато ло цо царна, эхартахь кхин а алсам йоккха паргӀато ло цо царна. Цундела АллахӀ Дала ша реза волчарах дойла-кх вай. Амин. Абдулла, цхьа хаттар дан мегар дарий вайга? Хаттар жоп лар йиш йолуш хир варий? Дела ваша, хьан хаттаран жоп дан лур ду аьлла ца хета суна, бакъдерг дийцича. Алсам хуучун дечу гӀола хир ду ваьшна иза. А хӀун ду аьлча, ваша, хьожаран муса ца хаьа, ца хаьа эр ду-кх аса. Болезненный дерг дара иза, масала, эца муртадал опасный бу-кх минбарш тӀехь берш. Эца цӀахь болу минбарш тӀехь берш. Церан хьал такфир царна, в основе массарна кадыровский минбар тӀе хьалаволуш верг. Къаьсттина олу-кх ас царах, любой кадыровский муфтиято зарплата а луш, эца минбар тӀе хьала а волуш, хьоьга дӀахьехо ша бохуш верг вуй, и Ӏелам саг ву ша бохуш верг. Царна в основе такфир дан йиш йолуш кхочуш дуй хьан хьекъалехь, хьуна хӀун аьлла хета? Ясин, суна Ӏелам нах церан хьокъехь къамел шиъ гина суна. Цхьаболчара уьш боькъуш гина суна кхаа тайпана. Цхьаболчара уьш бекъа ца боьхуш, ша берш цхьатера беш гина суна. Уьш боькъуш берш цара уьш боькъучу хенахь муха боькъу хьажалахь. Царна юккъара ширке кхойкхуш верг вуй билггал, иза цхьа шеко яц, иза уьш ша болу мушрик ву иза. Царна юккъара ширке кхойкхуш а воцуш, бусалба нах чу а бетташ, бусалба нах дӀа а буьгийча, керстанах дӀалуш волу имам ма, иза уьш болу мушрик ву. КхоалгӀа верг а Ӏелам нах суна аравоккхуш цу юккъара гинарг а, иза бусалба, цунна и болх бар хьарам ду, амма бусалба иза вуьсур вац. Ширке кхойкхуш а иза вацахь, и Делан мостагӀашна бусалба нах иза дӀалуш вацахь, иза бусалба вуьсур бу аьллаш бу Ӏелам нах. Цара и муьлхачу хӀуманна тӀетевжаш олуш ду аьлча, и мажлисул куфр ю-кх, уьш керстанал деш охьахевшина бу и цига, масала, и хьалхабевллаш, царна тӀаьхьабезнаш, оцу муфтият собрани цара дӀа мел кхойкхуш верг. Цигахь и ширкаш цара дечу хенахь, и куфралш дечу хенахь, царна юккъехь Ӏаш берш буй, церан цхьа дег, оцу дег лаамах доьхкуш болу Ӏелам наха, церан дегнаш чохь, масала, уьш цу хӀуманна реза бацахь, уьш керста бац бохуш болу Ӏелам нах буй, цара и нах къастабо цу юкъара, бац уьш олий. Амма вай и телланчул тӀаьхьа, оцу хӀумане со хьаьжжинчул тӀаьхьа, суна гӀолехь хеттарг, валлаху таӀала аӀлам, АллахӀ гӀолехь хууш ву, уьш шаберш цхьатерра хилар дара. Царна бехказло ца хилар, церан дег лаамашах цигахь хӀума дихкина ца хилар, хӀунда аьлча оцу меттера хьалагӀаьттина дӀабахар тӀаьхьа дара царна. АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна ша: «ولقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يستهزأ بها ويكفر بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم», аьлла АллахӀ Дала. Ша шуьга доссаш ма дира оцу китаб чохь: «أن إذا سمعتم آيات الله», шуна хезча АллахӀан аятех и нах гуьйлуш, цара цу аяташца царна керстанал дечу хенахь, «فلا تقعدوا معهم», цаьрца царна охьа ма хуьйшийла шу, боху АллахӀ Дала. Нагахь санна шу охьаховший, тӀаккха хӀун хуьлу? «فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره». Цара и къамел хийццалца цаьрца царна охьа ма хуьйшийла шу. «إنكم إذا مثلهم», боху АллахӀ Дала. Аша и дойнарг санна шу охьахуьйший цаьрца царна, шу уьш берш бу шуна, шуна юккъехь цхьа а башхалла яц шуна. «إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала ша дӀагулбийр ма бу боху мунафикъаша а, кафирша а жоьжахати чохь уьш цхьаьна тоьхна. Оцу юккъе охьахуьйсуш болуш болу нах а АллахӀан аятех и нах буьйлучу хенахь, ширк ма де боху кхара бохуш, цара цу чохь и бела а буьйлуш, и ширкаш цара деза а дезаш, цара уьш дӀакхайкхадечу хенахь, цу чохь царна юккъе охьахиъна Ӏаш верг, АллахӀ Дала Къуръан чохь билгал дина и керста хилар. ТӀаккха, валлаху таӀала аӀлам, ас ма-аллара, суна гӀолехь хеттарг цу юкъара Ӏелимнехан къамелах, со оцу Ӏелимнахана юккъехь тӀетевжинарг уьш цхьатерра хилар ду. АллахӀ воккха дика хууш верг. АллахӀ реза хуьлда хьуна, эстехь бакъ дера-кх сан дог-ойла а хьуна. Вайна самый опасный берш, самый вайна вредоносный и дин хьоьхуш бу бохуш болу нах буй, эца муртадел, высшей степень, вай мостагӀа хила безаш берш уьш бу-кх. Масала, и деш стаг варе, Къуръан дешна варе, хӀара дешна дина варе бохуш, и къестам ца беш, хӀунда аьлча АллахӀ Дала билгалдаьккхина ду жоьжахатехь и Къуръан деш болчарах, дукха нах именно и Къуръан деш болчарах хир бу. А дин ловзо, шайн ма луъу дин ловзош ма бай уьш, дуьхьал. Цаьрца ревность хила езаш ю, цаьрца мостагӀа хила дезаш ду, массаьрца чӀогӀа аьлла хета-кх суна. Аллаху аӀлам. Делахь цу нахана, цу имамаш бохучарна АллахӀ Дала шайн билгал дина долуш долу и Ӏазап царна довсахьара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийнарг шайн довсахьара. Цхьа хила там бара-кх уьш цунах юхабевр болуш делахь. Царна шаьш хета ма ца хета, цунна бакъдийр деза цара, шай-шай догӀмаш Ӏеха ма до цара цу хӀуманца. Тхо нийсо еш ду, ахь цаьрга аьлча хӀокху дуьнен тӀехь, АллахӀ Дала муха боху Къуръан чохь? Ахь цаьрга дуьнен тӀехь и фасад, и шадерг аша даржош йолу и боьхалла ма яржий аьлча, тхо бен ма дац диканиг деш дерш бохуш. Шаьш цига диканиг даржош ду бохуш, охьахевшина Ӏаш бу уьш. Амма вайна хаьа-кх церан дикалла муьлхачу хӀуманна тӀе йоьду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь уггаре къиза Ӏазап АллахӀ Дала лур долуш болчу нахах билгалбаьккхинарг: «عالم لم يعمل بعلمه», шен Ӏилманца Ӏамал йина воцуш волу Ӏелам стаг. Ӏилма ду цаьргахь, Ӏамал ца яран дуьйцур дац вай. И Ӏамал иблисан некъа а ерзийна, и хӀума даржа деш Ӏаш бу-кх уьш. Вал-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀ Дала лардойла-кх вай оцу нахах. АллахӀ Дала лардойла-кх вай хиларх. Абдулла. Цхьа хаттар дара хӀинца, уьш тешаш бу элира-кх ахь шаьш иштта нийсонна тӀехь хиларх. Оцу Межиев Салахь, шен чохь и доӀа деш, доӀа деш аьлча, и Ӏеса лелаш вара-кх и. Шайн синойн да вуй, шайн синош керахь дерг, шайн хьажа вуьйцуш вара-кх и. Синойн да ву бохуш, цуьнга, доӀа деш вара-кх и. И синойн да воций ца хууш ма вац и, хуьлийла а ма дац и, и Ӏилма доцуш хир ма бац уьш, буй? Делахь, ваша, бакъдерг дийцича, хӀинца и вай дин агӀо ца дуьстича, психологехь цхьацца хӀума ешнера ас, тац гинера суна оцу наха. И дукха пуьчбуьч волу стаг вац, тӀаьхьара ши пуьчча и мел тамашийна бала, мел цхьа далуш доцуш долу хӀума дала, теша волла боху иза. Волла. Иштта и хӀума дац теша хӀара дагадогӀу суна, иштта шайн-шайн цхьа. И цхьа дин ца ду, Кадыров воллух шен пуьтех теша, дӀа пуьч бутти ю, и повторять бой уже законно бутт цо уьш. Ва, и хьажвар хьуна бакъдерг деза, оцу паччахь ю бохучо дуьйцучула дуккха цхьа алсам бакъо хета суна. Цо вообще страшно уж ван дуьйцуга. Хаза нах бу ба, хаза мухле бацара уьш. Хасиной да бу, рахка яхь ца хеташ. Церан суфистский идеология ю иза, именно цара аьлла Ӏаш а дац, массеран и разный сектанташ буй, массо а вирдера бу бохучара шай-шайниг сино а да ву бохуш дуьйцу цара иза. Синой да цара ву аьлча хуьлуш ву иза. Иза убеждение яц иза, хуьлийла дац и убеждение. Оцу хӀуманах ца кхеташ, цхьа а Ӏилма доцург хир вац цу хӀуманах ца кхеташ. Аса-м цара буй, цара къобалбеш болу нах буй, цара дийцина бохуш, цу тӀе тевжина, тешаш лелош хӀума ду-кх цара иза. Со царна охьа Ӏийна, цундела дика бойсу суна уьш. Аха, АллахӀа къинхетам бина-кх вайх. Царна юкъара хьабаьккхина. Ах, мелхачунах бина. ТӀемаш бина аса, муха хуьлу иштта бохуш дукха жима. Просто царна да ца ло-кх хьоьга цаьрга, да, цхьа хӀу аьлчи царна уже ца шайна дуьйцург де церан, хаза а ца хеза царна вообще. Уьш, шаьш куьг лаьцна ялсаман дика лууш бу-кх цхьамма. И ма ду вай, ша йигги проблема, и суфистский идеология ю, и на Кавказе йолу, в частности, в Чечне, тӀаккха цунна дуьхьал болх беш баш нах бан а бац вай, тавхьид даржош. Эцу тӀехь къахьега дезаш дара вай 24 на 7, шен хуучу кепара дуй, Ӏилма долчо Ӏилма хилар терра, Ӏилма доцчо шена хотя бы даржош, и информационно яржа ма лой, и тавхьидах лаьцна информаци кхиам ца далахь, каналийн цхьана массо а соцсеть чохь. И деш бац тӀаккха хӀинца вайна хаьа вайна хӀинца и Делан мостагӀий, и ширк, бидӀат, и боьха мел долу хӀума даржош буй, харц дерг дуьйцуш буй, АллахӀан дин тӀе харц кхухкуш буй, массо а хӀума ха хууш а, тап аьлла Ӏаш долу, вай а ду аьлла хета суна, Абдуллахас ма-аллара, цу дакъа лоцуш, это, своим молчанием, эр ду-кх цо. Цундела мел къахьега деза аьлла хета суна, эс тӀехь вай къам самадаккха лууш далахь, вай нийсонна тӀекхача лууш далахь, толам безаш далахь, Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб, Саудовский Аравия цо муха кхоьллина ю, хаьа-кх вайна иза. И ширк дӀадоккхуш, тавхьид даржош кхоьллина ю-кх цо иза. Эс тӀехь бен АллахӀа толам лур бац, эс тӀехь бен АллахӀа вай пачхьалкх кхоллуьйтур яц вай, эс тӀе дахкалц. Нийса боху вай дистхуьлуш со, значит, мы поддерживаем. Молчание — это признак поддержания. Цо олу-кх, Казахстане суфиш йолу, Кавказе суфиш аьлча, Казахстана берш, ша цара ял галбевлла боцу бацахь, цхьаъ разница йоцуш бу. Юха, что самое интересное, уьш вовшах кхеташ боцу меттигехь, хӀинца кхузахь цхьа жамаӀат бохуш, по Казахстану цхьа жамаӀат аьлла казахаш вовшах кхетчахь, сразу КГБ йоьдуш ю цига, уьш дӀахьуш бу цига, нисса шолгӀачу дийнахь. А цара и зуькарш деш йолу меттигашкахь, уьш, наоборот, цхьацца грамоташ луш, цхьацца благодарственный письмаш ма а луш, лелош бу Казахстанехь болу нохчий, именно и нах. Уьш цара ял, уьш цара уьш гӀахь а, цхьацца забарна а дош ала, хьо лата а гӀерташ, положение кхузахь ерг. Привет, Кадыров. Тебе скучило. Всё, что ты делаешь, Люля. Ты предатель. Всё, что делают твои подонки, начальники, оперы, сотрудники. Мы всех их, тебя в том числе, знаем всё, что вы делаете, видим. Мы ждём нашего времени. Как только твой факел с Кремля потухнет, беги подальше. Интеллект подключился. Интеллект. Дика йила. Цхьа йила ма. Сразу в кусты иди, беги, бая. ИншааллахӀ. Дала шен къинхетамца самадохур ду-кх вай жим-жим. Дала мукъалахь. Дикане сатуьйсу-кх вай. Данный момент вайна хьаьвсаш долу сурт дуй, масала, хӀинца вайна цкъа мечтать ца дина ду боху хӀинца, масала, гуш вай признать даре, вай пачхьалкх признать дан шанс, чӀогӀа вероятный шанс ю вай данный момент хӀинца. Масала, царна дагадеанчул тӀаьхьа, цара дийр ма дай иза, висеть деш ду-кх и вопрос в воздухе. Автоматом противоположный вопрос. Признание России спонсором терроризма. И ши вопрос АллахӀаца догӀу доӀа. Вай массара а доӀа дан деза, и ши вопрос вай утвердить динчул тӀаьхьа. Вайна хаза нер санна догӀу, вай толам бу-кх и вайна. АлхьамдулиллахӀ, Дала къобал дойла вай доӀанаш догӀу, Дала нисдойла вай догӀу. Амин. Тахана Украинера тӀом, и боккха АллахӀан къинхетам бу аьлла хета суна бусалба нахана, хӀунда аьлча дехьа берш керста нах бу, сехьа берш керста нах бу, вай мел чӀогӀа хьаьнца топить дичи. Тахана и тӀом бацахьара, например, Росси Сирехь бусалба нах бойуш хир яра алсам, хӀинца ю иза-м, и цигахь тӀом беш йолуш ша юккъера бомбанаш ечу, цхьа стаг цхьа кийра-ши кӀира хьалха, целая семья шоьуш цигахь бомбанаш тоьхна Россино Идлибехь. ТӀаккха и бацахьара, кхин а чӀогӀа хир ма бара уьш цигахь тӀетаьӀна бусалба нахана тӀехь. И керста нах ховший тӀом беш боцчу хенахь даима бусалба нах бойуш хуьлуш бу уьш, в частности, Россия. Цундела и тӀом бах мел белий, вайн бусалба нахана пайдехь ду аьлла хеташ ву-кх со. Точно, да, со. Именно и тиранический пачхьалкхаш, Россия, Китай, Иран, Израиль, Америка, уьш АллахӀ Дала юьхьар лоцуш ю шуна, вежарий. Гуш ду шуна и церан хьал дуй, церан гӀовший йолу, и къийсам буй гӀовший, накаляться деш хилар. Хастам бу АллахӀан дуьхьа, сиха вац-кх. Елла дӀайовлийла шайша вовшахкхетар. ХӀинца, масала, цхьаболчара украинцаш хестабо-кх, масала, хӀинца чӀогӀа гӀоли буй, иза дуй, важа дуй олий. Шеко яц уьш гӀазкхел гӀоли хилар, иза тӀехь шеко яц. Но уьш болу керста нах буй хаа деза вайна, да, цхьа слишком цхьа возвеличивать беш, цхьа идеализировать бан ца оьшу уьш. ХӀинца хьастагӀа Палестинехь бомбанаш тоьхна-кх цара Израило. И поддерживать деш ву практически каждый украинец вуй, церан близкий друг ю-кх иза Израиль, да, и жуьгтий бу-кх иза, и Украинехь а дуккха власти бу, в том числе Зеленский, жуьгтий цӀийш долуш нах бу-кх церан дуккха. ТӀаккха церан близкий друг ю Израиль. ТӀаккха уьш бусалба дин накъостий боций хаа деза вайна тахана и вай общий враг волуш, и вай цхьа военный союзник волуш санна, и вай Украина елахь а, и тӀом дӀа ма баьллинехь а, вайн дуьхьал яла йиш йолуш ю иза тахана цо толам ма баьккхинехь, хьалха санна, вай нах Россига хьалуш, кхин а деш, любой момент переобуваться до цара. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, иудейш, христианаш, уьш вовшийн гӀо деш бу уьш. Вовшийн цхьаъ ду церан дин, массо а мириться до цара дуй, любой момент атта. Цундела и хаа деза вайна цхьа чӀогӀа цхьа цу агӀор цхьа топить деш болчу нахана хазийта дуьйцу аса, уьш цхьаъ юй хаа деза вайна, цхьа чӀогӀа цхьа цига дӀагӀерчий, цхьа поддерживать деший, цхьа «Слава Украине» бохуш цхьа шортта хаало-кх вай къоман юкъахь цхьа уьш цхьа бусалба болуш санна цхьа идеализировать беш дуй. Дела да, бакъдерг-м дуьйцу на. В конце концов, по религии ду боху, къай бой. Хаза шуна, хьовсийша, и хӀумаш ца дийцача дика кхеташ ву шуна ша верг, иншаллах. Цунах ца кхеташ кӀезиг нах бу аьлла хета суна. Йийцича новкъа-м дац бахьана. Ну, ду дац ца боху ас, но цхьаьнца само эр ду цунах, цхьа керст нах, керст буй ца хууш кӀезиг нах бу аьлла хета. Аса-м, Хьасан, вай наши братья украинцы бохуш, Ӏаш ма бай, вай хьалха бевллаш тӀехь. ТӀаккха цундела хезна иза, делахь иза никто, цхьа муха эр ду вайга? Гинийн цхьа хӀинца. Хьасан, нийса боху шуна. ХӀинца дала хьуна, шу ши дийца веш хӀума дацара, дийца шу. ХӀуманна ца дуьйцуш хир дай, Хьасан. Хьасан, хӀинца-м церан жӀаьлеш дац. Царна компромат яккха хьуна, Хьасан, Украина защищать еш, белхало ву иза. ХӀума долур ду хӀума иза кхана. Делахь шайн луъург дуьйладахьара массара а, просто аса-м боху, хӀун ду хӀора меттехь ши ала дезаш дерг доцург хӀинца. Цхьа общем аьлча кхеташ долу хӀума цхьа копать деш, юх-юха копать деш, хӀара хир дуй, важа хир дуй, кхин хир дуй, кхана-м и хир дуй. Тахана пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаболу керста нахаца шуьца тхан цхьа а дов дац, пока что хӀумма а дац олуш. Ши цхьа политика лелош дӀа ма ваханий, иншаллах. Да. Иза политика вай лело ма еза дац. Дехца бижа. 6 август ду вайн, 7 ду вайн. Цунах лаьцна цхьа хӀума дийцича хир дара те, кху чохь вежарий балахь хилла долу ситуаци, иштта цхьа эти дни цхьа боестолкновение, иза важа цхьа вежарш гайтина дуьйна, иштта хӀума хьахдича. И Ӏуьйре, и де дага-м догӀу суна. Хенан жима вара со, 13-14 шо хан яра со оцу хан чохь. Непосредственно иза гӀалахь хилла ву-кх со цу дийнахь. Ну, кху чохь шайн юкъахь лелла берш хила а мега, шайн хӀуъа чу вистхилча. Цхьана вистхуьлуш вац. Цхьа хӀума дара, Сейм Ӏашкахь йина йолу, геноцид йина йолу иза колонна яра, иза группа яра, осетинский, иза Хаттабо йохийра, хаьара шуна истори, и ма хаьа шуна истори, муха дара. Яршмардехь йохийнарг ю чохь, муьлхарг юьхьа ю чохь? Яц, Яршмардехь ерг известный яьккхира иза. Яра Сейм Ӏашкахь хилла йолу группа яра осетинский, цхьа йолу нах. Именно и группа йохийра, Сирж ойла. Цигахь царна йохийра ма цара. ЧӀир эцна. ЧӀир ийцира кхунна цара. И санна йоккха колонна. Непосредственно эцу событеш юкъахь лелла болчарна а цу хан чохь, и событеш курсе хилла болчарна а царна хуур ду уьш. Вай СС Муслим вара, цуьнан историца долу хьал а, и тайпа хӀума къаьстина гӀоле хаьара вайн массарна. Цу гам. Во вуй те ву чу, СС Гам Муслим? Гира суна иза. Связь еш цуьнан, связь вала алиш. Гам гира суна кху чу. Как раз тахана балхахь хир вац иза, воскресенье долуш. Муслим, мича вогӀу? Ассаламу алейкум. Муслим, вистхила хьуна чохь валаре, тховса хьан аз хаза лууш бара кхара бераш тхо. Абу Зайд, ассаламу алейкум. Хьуна хаа ма дезара иштта цунна вистхилча дика дара. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дела. Со цо вообще жимо, так, цун первый раз что иза бала дигниш. ХӀун ду и первый раз хезча? И Хаттабс, и колонна яц, и Семашка, и геноцид дина, и Хаттабс йохийна аьлла, суна первый раз хезча, до сих пор хезна дац суна. И важа Яшмардехь йохийна колонна санна раздуть ца йира иза, и цхьа къайлаяьхьара иза. Пацан, вайчарна юкъахь дийца ца дезара, цара-м, ладно, раздуть ца дина иза. ХӀинца оха деношкахь, къонахий заманчохь юьйцуш яра-кх иза. Абу Иман, ахь цхьа аьллехь повторить делахь, сан наушник отключать деш хезаш дацара суна. ХӀара къонахий зама яц группа, цу чохь юьйцуш яра-кх и колонна иштта, йохийна Хаттаба именно и колонна. Сержа, цигахь санна. Ну, валлахӀи, хаза кхаъ бу-кх иза йохийна, алхьамдулиллахӀ. Йиснаш йохий, АллахӀ ка йоккхийла вай. Кхин цхьа вистхуьлуш вац, цхьа хӀума хьакхадан лаьара суна чохь. Пурба делла хьуна, Хьасан. Со пурба делла вай дистхир ду-кх, иншаллахӀ. В общем, вайна ма хаъара, кху чат чохь масийттаза къамел хилла, тӀаккха, но, Тумсой, хӀара, Джамбулатти, тӀаккха цхьацца диалогаш, и цхьа барт маршой, кхидерг, важдерг юха, нагахь ас вукхеран цхьа съезд хилча, ас кху чохь репост йо юха, кхеча цхьа и репост де аьлча. Да, ну, цхьацца наха хеттарш до соьга а дац, Хьасан, шаьш ца кхета цигахь дерг хӀун ду, цара дийцинарг хӀун ду, хьан чат чохь а масийттаза къамел хилла. ТӀаккха хьо тхуна гарехь, любой агӀо. Харца, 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 вообще хьан хӀума мнени ю, я хьо муха кхетта цу хӀумах аьлла дац. Цхьа муха эр ду цунах. Цу агӀор, цу Европехь йолу движенеш цхьацца моменташна, кхин цхьа кӀорге осведомлённый вац со, но и момента тӀаккха наха цхьаволчо ша иштта кхета цунах, хӀара муха ду, хӀара хӀун ду аьлла хеттача, тӀаккха, хеттарш алсам кхин а дойр долчух тера ду, цундела цхьа сой кхеттарг, может, схьайолу моментах нийса ца кхетта хила а мега со иштта, дӀадовзийта лаьара-кх суна. ТӀевета нахана интересно хилча. ТӀаккха юха цхьаболу нахиг, цхьаболу наха а, Дела, Хьасан, хьо вист ца хуьлу. ХӀуъа далехь, хьо уже цхьа болх, некъ тӀелаьцна лелаш хилча, ахьа хьайн мнени хӀума олуш хилча дика хир дара. Всё равно, цхьа вайн юкъахь цхьа единство а хержана, цхьа бартан тӀе а даьхкина, вай дӀа ца дахча, гена дӀа а дахалур дац, аьлла де дац, иншаллахӀ, иштта ният долуш вара со тахана и хӀума хьахадан. В общем, со кхетарехь, окху чохь тохара масийтта Жамбулатти а, Тумсой а хилла долу къамел, тахана, муха эр ду цунах, вовшан хилла болу ца кхетам, уьш цхьацца вопросан тӀехь, дӀасакъастар, сан кхетамехь хӀун дара цигахь дерг хӀинца. В общем, Тумсос аьлларг, вай, 2002 году Масхадовс цара поправка шина йолу конституци. Царна дӀадаха деза вай кхидӀа а дуьнен тӀехь лелош йолу политика, отходя из этого, лело еза вай. Кхин ду, важа ду аьлла, Тумсос и озвучить дира. Ас хӀара иштта юхадийцар хӀун бахьана ду, дукха нах вообще цара хӀун дуьйцу дийца а вонах аьлла, ца кхеташ нах а болу дера дац, цхьа более простым языком кхетийта. ТӀаккха наха а шайн харжам байта, дош олучо дош ала, насихьат дечо насихьат дан, нийса вац аьлла хетачуьнга нийса вац ала. ТӀаккха цунах подробно дийца хеташ ву со. ТӀаккха и аьлча, тӀаккха вукху сторонас, Джамбулатса, типа вай 92-й годехь вай первый принять йина хилла йолу конституци тӀера дӀадаха деза вай аьлла. ТӀаккха, опять-таки, у многих вопрос создаёт. Ахьа, хӀун разница ю, главное, вай барт хилла дӀадахчахь ца дойла вай? 2002 годера хуьлийла иза, 92-й годера конституци хуьлийла иза? Аьлла, олий, вопрос кхоллало дукхачеран. ТӀаккха и аьлча, масалан, вукху сторонас, Тумсос, цигахь предъявить динарг хилларг хӀун ду хӀара, ас иштта объяснять хӀунда до, хӀокху чат чохь уже хилла ду хӀара къамелаш, и дукханаш ца кхетта цунах. ТӀаккха со хьо муха кхета цунах, Хьасан, и муха хилла аьлла дера, цундела со и муха кхетта, цхьаболу нахаца къамел дина ас, со нийса кхеттий цу хӀумах аьлла тӀаккха. Соьга нийса кхетта аьлла цара. Цундела иштта объяснить деш ву со кхиберш кхетийта. ТӀаккха Тумсос примерно боху, типа, 92-м вай принять йина хилла йолу конституци, цигахь шарӀаца противоречить деш цхьацца пункташ яра, 2002 году уьш как бы дӀаехар, обновить йира вай конституци, шарӀан дуьхьал догӀуш, цхьа а хӀума а доцучул конституци принять йира вай 2002 году. До этого цхьацца моменташ яра цига шарӀаца, динаца цхьаьна ца йогӀуш. ТӀаккха окху ша Жамбулатс тӀаккха шарӀ дезаш ву, вай пачхьалкхе хьаехкхина, независимо девлча, цхьа шеко йоцуш, вай цигахь шарӀ а хир ду. Тахана вай шарӀан дуьхьал хӀума а дезаш дац аьлла. Аьлла иштта жоп деллара. ТӀаккха, хӀан-хӀа, вай пачхьалкхе хьаяьккхича-м шарӀ-м хьала а, охьа а хир ду цигахь, но тем не менее и пачхьалкхе хьаяккха а, вай лелош йолу политика а, кхидерг а, вай дӀахьош йолу конституци а уже оцу шарӀан дуьхьал догӀуш цхьа а хӀума а доцуш хила езаш ю, аьлла, типа, Тумсос иштта къамел дина цигахь. Ас боху, сайн цу шиммо дина долу къамелах кхеттарг ду иза. ТӀаккха цу тӀехь иштта лаьтташ ду иза. Но тӀаккха цхьаболчара боху, и конституци ООН-ехь вай признать дина, тахана вай дуьнен чохь пачхьалкхехь независимость вай признать еш, цхьа хӀума хуьлехь, и именно в 92-й годехь принять дина йолу конституци бен хир яц цигахь дуьнено юьйцуш ерг. ТӀаккха важа признать деш цхьа кхузахь цхьа политика лело ца мега вай, я кхин ца мега, важа ца мега аьлла, ну, цхьа общем цхьа. Кхин по-любому хӀокху хӀуманах лаьцна къамел хир ду аьлла хета суна. Тахана ас и репост дина йолу, оцу чохь и нохчий съездаш аьлла, цу чохь а цара иштта и хӀума объяснить дан а, кхин а йина ю шаьш аьлла, элира соьга. В общем, тӀаккха соьга цхьаболчара хотту, хьан хӀун мнение ю цу хӀуманах лаьцна олий. Именно шарӀан, и 92-м году вай принять йина йолу конституци, как бы политика хӀума лелаяр дуьхьа, временно дӀаяхьа оьшу, ца оьшу, Уьш и хоьттуш берш хуьлу, кхин хоьттуш берш хуьлу, как бы. Со цхьа оцу политикан разбираться деш вацара, я кхин дацара аьлча, всё равно бовла-кх нах, лаахь а, ца лаахь а. Уже цхьа общественный, цхьа къамелаш деш, цхьа хӀумаш лелош, цхьа наха ладугӀуш. Валлаш ву тӀаккха по-любому хьайн мнение ахь ала еза. Оди, иштта нах бовла-кх. Ас сайн мнение эр ду. Тахана Дала вахьдехкан некъаш ду-кх. Масалан, вай пачхьалкхе дӀахӀотта, независимо довла, цу тӀехь Делан дин дӀахӀотта. Ну, и пачхьалкхе дӀахӀотта цхьа некъаш ма дуй, уггар атта болу некъ буй цу некъашах. Делан динан, шарӀан дуьхьал боцуш, иншааллахӀ, цу уггар атта болу некъан со реза ву. Нагахь санна ши тоба хуьлу-кх, акхар хӀара некъ бу буьйцуш, акхар хӀара некъ бу. Первое условие, оцу шина тобо буьйцуш болу некъ Делан динан, шарӀан дуьхьал бац-кх иза, тӀаккха цу шина тобах и аттох болу некъ, гӀолехь болу некъ предлагать деш йолу тобанна тӀаьхьахӀуттур ву со, иншааллахӀ. Адам хуьлийла иза, я жамаӀат хуьлийла иза, я тоба хуьлийла иза. ИншааллахӀ, иштта сомнение дац. ТӀаккха соьгара и Барт Маршо, кхиберш, Жамбулат, оцу вежаршка тахана сайгара цхьа ала лаьар дара суна, тахана нагахь санна со нийса кхеттехь шуна юкъехь дерг и къовсам балехь. Нагахь санна Тумсос шуьга бохахь, хӀан-хӀа, со реза ца хилар, ас дуьйцучунна со реза ца хилара, именно 92-й годехь принять йина йолу Конституци, цхьацца шарӀан дуьхьал догӀуш хӀумаш ду цу Конституци юкъахь, цундела со цу хӀуманна реза вац, оцу 2002 года принять йина йолу Конституци цхьацца и пункташ дӀа а яхана шарӀан дуьхьал йолу. Цу тӀера вай дӀадаха деза. Вай бохахь, и бахьана долуш хӀума далехь, тӀаккха аша а дуьхьал, естественно, шарӀа а деза, Делан дина а деза. Тахана кхин вай хӀума а дезаш дац, иштта хаттар муха дийр ду аша бохахь. ТӀаккха уже и именно дина агӀо, и аша буьйцуш болу некъ гӀолехь а балехь, аттох а балехь, дуьненан политик хьалха вайна и выгодней далехь, уггар хьалха и динаца, шарӀаца и хӀума нийса ду аьлла, цхьа далил хӀума аша вахьа а диллина, тоже цхьа хӀума хьагайта деза аьлла хета суна. В общем, в первую очередь, тӀаккха вай иштта хӀара хӀумаш, допустим, если кто-то поставил вопрос ребром, также надо отвечать и ребром. Тахана оцу тӀедела хӀара, цкъа, шозза, кхузза и къамел деш, дехьара а, сехьара а цхьацца къамелаш хезаш, сайна цу юкъе а ца гӀуш, Ӏадъийнера со, но тахана уже дехьара-сехьара наха а сайга и къамелаш хьадеш хилча, цхьаболу наха а вистхила а бохуш хилча тахана, и хӀума тӀаккха вай цхьа общий хӀуманна вай шадерш сагатдеш хилча, цу юкъе сайн дош ца аьлча нийса хир дац аьлла, иштта дӀаэла ас хӀара, иншааллахӀ. Цундела, бисмиллахӀ, вежарий, Жамбулат, аша шаьш дан лууш берг дуй конкретно, шайн позици а, кхидерг а цхьа ясность нисдий и нахана дӀадовзийтича, лишний къамелаш дӀадевр дара аьлла хета суна. Вайн массарна а пайдехь хир дара аьлла хета суна, хӀунда аьлча вай хан дукха яц, хӀинца хӀокху дуьнен тӀехь яккхий измененеш ю хила мегаш. Ткъа цу юкъахь вай цхьа позици хьа ца лоцахь, уже цхьаболу нах бу и шайн позици хьалаца гӀерташ, в наглую дац, тахана нохчийн къоман цӀарах къамелаш деш а, хьалха бовла гӀерташ а цхьаболу нах бу. Цундела хӀара вайна юкъахь долу хӀумаш дӀа а даьхна, тахана хӀара дуьне вайна реза ца хуьлехь а, вайн цхьа хӀума дицдан мегар дац, хӀара долу дуьне, хӀара ша йолу политика, тахана ша долу адам, джинна, ша долу хӀума тахана вайна реза ца хуьлехь, вайна АллахӀ реза хилчхьана, тахана вайна и тоьуш ду. Тахана дуьнегара поддержка хир яц вайна аьлла, сан кхетам бу аса, дуьнегара поддержка хир яц вайна, окху шарӀан дуьхьал долу хӀара политика вай ца лелахь, даже и временно ялахь, и политика вай дийда еза аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча толам а, шадерг а, беркат а, мел долу хӀума Аллахьера хьан ду, иншааллахӀ. Шена цӀе йолийла цу дуьне поддержках, нагахь санна Дела реза воцучу агӀор вай и поддержка цаьргара хьаэца езаш елахь. Нагахь санна юха а тӀаккха и аша бохург, и поддержка хӀума, аша бохучу агӀор вайн дуьнено гӀолехь йийр елахь, шу обвинять беш, примерно цхьа кхин нах а балахь, динаца нийса дац шу бохуш, и хӀумаш вайн юкъера къаста а дина, разобрать дина, вахьдахка деза аьлла хета суна. Вай дискуссеш йийр яц, мы на эту тему не хотим разговаривать баьхча, всё равно цунах цхьа барт а ца хуьлу вай, цхьа единство а ца хуьлу вай. ИншааллахӀ, иштта сан ойла, сайна хетарг ас дӀаэлла-кх, Дала цхьа пайда бойла кхунах, везан Дела кхунах. Со вела шуна. Хасан, чат чу валахьа. Личный чат чу валахьа уже, срочно. Переслать не у нас есть. Хасан, язъе. Язъе хьуна шайн. Злой админ, хезе, хезе. Хезаш шуна ша, ва алейкум салам. Дистхила мегар ду шуна, дац со цхьана шина-кхаа минотан ара волу кху чуьра, юха чу волу шуна со, иншаллахӀ. Ша по очереди дистхила мегар ду шуна. Салам алейкум. Йо, Пушкин Борз бохуш ву шуна. Добавьте его, хала дацахь. Салам. Маршалла. Делахь ша цу керста нах, бусалба нах гӀо дийр ду аьлла хетар дац, уьш вайна тӀехӀуьттур бу аьлла хетара. Бакъдерг дезахь, цул а доккха АллахӀа царна цхьа вон эвлара дан а дуй те шуна? ДагадогӀу хьуна хӀинца оццу нехан беллачу тӀехь вай нохчий чугӀур ду бохург. Цхьа жима тамашийна хета вайна. АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха меттехь и керста нах, и мунафикъ нах, уьш вовшийн накъостий хилар, бусалба нахана шайга мала даллуш, ويتربص بكم الدوائر, цхьа жимма а дина шуна цхьа зе дан гӀерташ, цхьа жимма а хила шуна цхьа эшам хила гӀерташ болу и керста нах, АллахӀ Дала цара шуна хьагойтуш дерг иза ду боху, وما تخفي صدورهم أكبر, делахь церан дегнаш хьулдеш дерг кхин а доккха ду шуна. ХӀинца цу наха вайна хьагойтуш долуш долу мостагӀалла царна, официал уьш вайна зенаш деш болла, цара шайн даг чохь хьулдеш дерг кхин а доккха ду. Тахана бусалба нах вай цхьанна, масалан, дӀа а гӀиттина, Нохчийчохь хӀинцачул тӀаьхьа АллахӀа бохург дийр ду шуна аьлла кхайкхам бича, цкъа а я цхьа а керстаг тӀе а гӀуттур вац вайна, цхьанна керстаго гӀо а дийр дац вайна. Оцу Ӏелимнехан Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис олу иза. Тамаш боккху ша стагах, кху дуьненахь шадерг лелош дерг АллахӀ вуй хууш, мел долу паччахьалла шадерг цунна дуй хууш, дика а, вон а цуьнгара дуй хууш, и политикан гӀуллакх тӀе ма даьллинехь, и хӀума цу юккъера арадохчух. И политикан тӀе ма даьллинехь, АллахӀ Дала толам балар, гӀо дар, кхин а оцу тӀе ма даьллинехь, цу юккъера и АллахӀан керахь хилара, и арадохуш волчух тамаш боккху ша аьлла. Лелош елахь политика лело еза, валлахӀи, лело езаш ма ю. Хила ма еза, то есть цу юккъехь цхьа ма даллуш долу бусалба нахана аттар кхин а хила деза аьлча, хила ма деззара и хила дезаш ду. Делахь дац и тахана хьан кхетамца, я сан кхетамца, я догӀарчун кхетамца. АллахӀо, Ӏазза ва Джалла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина йолуш йолу политикан тӀера вай кхин довла бакъо яц. Цо диннарг, цо магийнарг, цо баьккхина болуш болу ког баккха безаш бу вай. Амма вайгара вай хӀума юкъадаккха дуьйлахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Кху дин юккъе цхьа хӀума чу да гӀертахь, ша и дина а доцуш, я ша и де аьлла доцуш, فهو رد, юхатухур ду иза, сахьихь долуш хьадис ду-кх Ӏаишати, радияллаху Ӏанха. Цундела деш далахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийнарг лело дезаш ду вай. АллахӀ Дала цунна тӀаьхьа дазарца амар дина вайна. Вай ойланашна, цхьа керстанаха охьаехкина цхьа планашна, цара охьаехкина стратегишна, цхьа политикашна тӀаьхьадазара, и вайна тӀедиллина дац. Муххале вай оццу хӀуманна тӀаьхьадазахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀ Дала сийсаз дийр а ду вай, сийсаз дина меттигаш я а ю, АллахӀ Дала хийлаза къаьмнаш а иштта сийсаз дина цу хӀуманца. Цундела билгал ду шадерг. Има дуй иза, другими словами, и бохург именно цу шарӀан Дала бохучун дуьхьал йоцуш йолу политики, стратеги, кхидерг шадерг леладан дезаш ду вай, да? Там пайхамарс лелийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тхан хочане хочу кху дуьнен тӀехь цхьа политик ахь ца лелийча, цхьа стратеги ахь ца лелийча, тахана, ну, условий Дала бохучун и дуьхьал ца хилча. И бохург дара сан и дуй, хӀораммо. И хорш болу некъ а, кхидерг а тахана, и стратеги елахь, политика елахь, хӀунда аьлча уггар хьалха вай АллахӀ реза ван арадевлла ма дуй вай, вайн эхарт даккха. Я хьо къематдийнахь денвеш, хьуна йистехь хьан эскар а денйийр дац, хьан пачхьалкх а денйийр яц, я хьан накъостий а хир бац, хӀумма а, хьо цхьаъ хир ву. АллахӀа хьоьга лично хьайгара спрос йийр ю. И моменташ вай йиц ца йича, иншаллахӀ. Хьасан, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Цхьа хаттар дара-кх сан дуьйна. Цхьа кӀант ву-кх постоянно цхьа история Ичкерии бохуш цхьа дуьйцуш. Делахь ма чӀогӀа говза дийцу цо, массо а цӀераш хаьа цунна дуьйна, массо а датанаш хаьа цунна дуьйна. И Хезаш вац хьуна. Юкъара валар истала. И ху болх бина ву? Ху, ма чӀогӀа, ма дика хаьа цунна массо а хӀума, прям дотошно все даты знает. Мила ву те ахь вуьйцург? СС Муслим ма? Валлахи, ца хаьа суна, цуьнан цӀе хӀун ю. СС Муслим ма. Шун, и ZL чун микрофон дӀаяйийша, и помеха шу. Цхьа Вуьйцу хьуна, СС Муслим вуьйцу. А, вуй, да, суна ца хаьа, цӀераш ца хаьа суна. И кхин болх бина а вац. Хьажин история Ӏамийна ву-кх. Ша историк ву ца олу цо даже, да? Ну, чтобы дотошно имена, фамилии, места событий, даты, конкретно царна юкъа лела веза, я тӀаьхьа а ваьлла дӀаяздеш санна, иштта память чӀогӀа дика цунна, все на имена, на даты, на события, на места, где происходили события. Интересно то, что он дуй чӀогӀа запоминать ма до, история Ӏамийна ву, мел цхьа ешна ву книгаш хӀума цхьа, цунна и тӀаккха ша лелла а вуй царна юкъахь, эцу хенахь. Цо бах, вот, мастер истории Ичкерии с 2000 по 2003 год, когда я тоже присутствовал бохуш, там записывал бохуш, хӀума дийцу цо, да. Ну, бохуш цо, да, феноменальная память ю-кх цо. Да, машалла, дика ю цуьнан память. Ну да. Дала аьтто бойла цунна массеран бакъонна тӀехь. Иштта цхьацца а ву цхьа пайде. Исторически яьккхина ву моьтту суна, вуй? Хьан йитара, исторически яьккхина ву моьтту суна, Ву, ву. Закир Найк вац, цунна а ю иштта память чӀогӀа. любой аят ша дерг хӀума Библи юкъара шайга стих, шайга номер царна массо а хьадуьйцу цо. Закир фотографический память ю, Закир Найк память санна память йолуш дукха нах бац дуьнен тӀехь. Нохчийн махко, тахана дарий иза Эрдогани, Путини Сочехь встреча. Цу боху зуда ца гира хьуна дӀахӀоьттина. И примерно хӀун вопрос айдина дахана хир ду аьлла хета хьуна, нохчийн махко? Да, цара суна встреча хилла хьуна бакъ дийцалахь. ДӀавала, чӀогӀа важно хӀума кӀел дитина хьуна тӀаккха. Чо ши хӀу цунах, шайн позицеш хьанисъеш бара, вон Кадыров боху варх, короче. Ши цхьа вопрос айдина. Вон хилла ву. Байракташ ма йохкал вон ву. Ам шена дийраш царна ма йохка аьлла вон ву. Цхьа хьалха чу даийтина кеман оцунна ахча хьадегӀа вон ву бохура. И Кадыров гӀар дуьйхур ду, уьш бара уггаре халахетарш. Окх, тахана и новость юкъаелча дуьйна дӀа язва деш, язош, язош, хӀинца а язош. Язош, хӀунех динарг, Кадыров Турци, туркашца встретиться дина, Эрдоган, хӀу эр дара а Хьасан бохуш, уже, валлай-биллай. Цхьа простой, кхета мегар долуш хӀума дара аьлла хета суна иза. Эрдоган очередной ши встреча веана тахана, Россия. А яра, как всегда, тахана хьовсар делегация. Среди делегация аьлла. Цхьа делегация юкъахь, Путине, мача цӀанош верг хуьлу, Путине дворник хуьлу, цуьнан лимузин водитель хуьлу, цуьнан, кхин хуьлу, кхин хуьлу, кхетий шу. Иштта цхьа персонал санна, состав санна, уборщикаш царна эцу цхьа делегация юкъе ву ша аьлла дӀавахана. Цхьанхьа цхьа неофициальный къамел эцу цхьа тӀехбовлучигахь цхьа неӀ йолчохь ждать а дина, короче, дац? Цхьа неӀ йолчохь саца а сецна, и дуьхьал кхетча, эцу дуьхьал веда церан министран царна дац, йийла а къежна цхьа ши дош аьлла, короче, насыщенный, изий, важий. Кхин хилла, лицемер ю йоккха, дац? Царна цигахь, оха тумсош чу кхоьссинера, яза а йина цхьа чӀогӀа дика. Тхан кема чу хӀунда а итар ахь? Кхин хӀунда дира ахь? Важа хӀунда дира ахь? Я Джохар Дудаеван парк хьан хӀунда йиллара ахь? Турцехь хӀунда еллитар ахь? Я шорта нохчий цигахь? Суна реза боцуш болу. ХӀунда ойту аьлла, ши претензиш, дӀаалийча хиллера цу мундано цигахь, дуй? Царна тӀе ца аьлла, эцу хӀинца тӀаьхьара йолу событиш царна, хӀинца кху Турци шаьш яхка а, лела а ца йохьаде, дуй, хӀинца цхьа ши оцу шестёркаш, шниреш ши. Уже кислород дӀакъевлина дела, массо а агӀор хӀинца. Цхьаъ тардан гӀерташ лелаш ю. ХӀара мер ориг цара чувствовать йийр йолуш яц, цхьанна а агӀор я йина а яц. Эццана неӀаре тузик санна латта а лаьттина, тӀехбовлачу хӀен, добрый день аьлла, эца еддагӀан цхьа. Шестёрка санна, короче. Я шнир, короче, а цара лоруш ялахьара цхьа жимма а, хӀара адам хеташ далахьара. Тохара йогӀучу хенахь шен личный кеман тӀехь ца яийтина хӀара дац, отказ йина окхунна. Так что, кхин цига комментировать дан а ца дан а хӀума ду аьлла ца хета суна. Хьасан, хьан ваша Левош дойтуш хӀума бара? ХӀа, Кадырове хьой ву бохура ахь бохург дойтуш. Нийса кхетта, хьан дерриг цӀана а дан, юха ладогӀалахь, Кадыров хьой вара хӀунда цу тӀехь вийцинарг. Окху цхьамма язъе дан шен дика-дика добер забронировать, яйта велахь ву Эрдоган. Иг Ӏадда ца Ӏийна Кадыровна алийти хьуна цо. Дика Ахьмад мотт бийцина дӀаваха иза. Шу цхьа къиг хӀочу яьлла, аша цхьа боьха хӀума олий, оцу Кадыровна эр ду шуна. ТӀаккха цунна алийтинарш шу ю шуна къийгаш. Царна хазахетачох тера ду Кадыровна вай цхьаъ олу, шаьш аьлла ца дохьу уьш, аккуратно. Шайх бахьана деш, Кадыровна вай лоьцуш хазахеташ бу моьтту суна уьш.